Hello, hello, okay. Te, Khi ka tu kan chia la tha. Na ta ka ni tuk la. Right. Hi kan an dem. Hallelujah. Anung mi kan Pathian min thiang thang tha ko seh. Kan aw nan thei dih kan zumh. Kan aw thei khawh lo sual si ahcun thawngpang kan than ding ah kan in sawm hna. Kan aw fian le fian lo kha thawngpang kan theihter law kai lawm ko hnga. Amen. Lai bia kan zohmi vialte kan aw a fian lo sual si ahcun thawngpang kan theihter dingah Jesuh min kan in sawm hna. Rit phone. Live kan zoh tikah aw kha alpi tuk caah khan aw a fian lo sual si ahcun nan aw fiang deuh lo ee ti zong kha thawng vai kan thanh law kai lawm ko hnga. Fian ko si ahcun fiang ko timi zong kha thawng vai kan thanh thiam law kai lawm thiam ko hnga. Rak kan ngaithiam law microphone kha pakhat lawng kan ngeih caah khan microphone kha kan van i hrawm caah khan tlawmpal te kan aw kha duh ning a fiang kho deuh lo. Hi Bawipa na kan zaangfah sam hai zarh lei khin cun microphone zong pahnih hmang kho kan i zuam te lai i kan van hman khawh tikah cun aw zong a fiang deuh ngai ti lai ti zong kha thawng kan van than cia hna. A si ahcun kan aw fiang tein nan rak ngeih khawh kan zum caah kan van thawk cang lai. A hmaisa bik ah a nungmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen. Tuzing ni ceu dawh kan hman bal lomi lunglawm thanuam tein a kan phaktertu kan Pathian a si. Zan zan mui can chung kan nunnak Bawipa lam a kan hruai. Zan dai tein Bawipa na kan iter. Lunglawm thanuam tein ni ceu dawh a kan phanhter. Cucu a hmu thiammi hna caah cun nihin hi lawmh ni caan a si. Bawipa sunparnak ni a si. Cucaah tu chun ni zong a cu lawng si lo. Bawipa zaangfah a ngan tukmi ruangah nihin ah minung tampi a rawk cuahmah mi vawlei an buai cuahmah lio ah nang le kei cu a rawk kho lomi a nungmi Pathian bia in thazaang la ṭhan ding ah Bawipa nih a hmai a kan hruai caah kan Pathian min thiang ṭha ko seh. Ka pa zong Bawipa nih ṭhawnnak a pek, damnak a pek atu zing zong hmai panh taktak in kan hmai ah a ṭhut khawh caah hin Pathian min kan thar cung zong i lawm. Amen. I tutan ah bia kan halmi vialte Bawipa sunang pe ko hna seh. Nan biahalnak kha Bawipa nih thluachuah caah minung tampi thazaang an la timi zong kha kan langhter ka duh. Cu lawng si lo, tutan ah thawngṭha a ngai i a cohlangmi hna nih nan nun ah Bawipa na rianṭuan caah ka pa sin zong ah chaw le vate zong in lawmhnak nan rak chimmi kan hmuh. Bawipa nih thlacam sunang pe ko hna seh. Amen. Tu bantukin nan thinlung Bawipa na rianṭuan si ahcun kan rak chim cangmi website ah rak kal khawh i nan sian tawk tete kha ka pa zong laksawng rak pek khawh si si ko timi zong kha thawngthan kan duh hna. I bia haltu nan cung kan i lawm i hi pin zong ah rak kan hal lengmang ko. Kan chim cang bantukin nan biahalmi kha leh khawh kan rak i zuam zungzal ko i a cheu cu kan in leh cangmi hna zong um lai i kan in leh rih hna lomi zong um lai. Leh rih lomi zong kha lungsau tein rak kan ngang hram u ti kha kan ring hngalhter hmasa hna. Cun zan ah kha kanmah sante deuh ruangah a kan van tlolh sual caah khan a ruah ziar a kan thiam hram u timi zong kha nawlchih ka van duh hna. Tuzan thawk in a tlolh lo zong kan i zuam lai sihmanhsehlaw thaizing kong cu Pathian bia nih phorhlaw la kan ti bantukin kan hngalh khawh lomi um a si ve caah khan thai hngalh khawh lo hmanh ah zumhnak in Bawipa na kan hruai lai ti kan zum ca tu ah khan kan hna ngam ko. Hi atu tiang Thiang Thlarau nih zeitluk in dah a kan umpi ti kha nan fiang cio ko lai. Zeicahtiah ka pa nun hmang in Bawipa na kan chimhmi vialte kha nan nun a rian ṭuan hrimhrim lai ti zumhnak kan nei i minung tampi zong respond kan hmuhmi cu thazaang kan ngah tuk ee tutan ah hin kan nun hrimhrim Bawipa nih ka pa hmang in ee tam tuk a kan cawm timi kha fiang tein nan van langhtermi kan hmuh tikah cucu nihin ah Bawipa sunparnak lawng si loin hika ah ka pa ca zong thazaang a si timi te kha van langhter ka duhmi si. Kha si ahcun kan van thok cang lai. Ka pa hika zawn ah mipi nih hngalh an duh ngaimi cu na thawngṭha a ngai lengmangmi nih khan an hna a lut lengmangmi le an van buaipi ngaimi thil pakhat cu thih hnu pin lei vanram kong kha a si. I nak na kalpi mi ka Pathian pennak lamang si caah Pathian pennak cu ni ai thok cangmi kha va si i cucu thi hnu pin lei zong a vai zul dingmi khi si. A thi hnu pin lei tiang zong khi zungzal ca kha va si. Asinain pakhat te atu bantuk i process chung a kal kho ve lomi mi tampi kan um ve caah khan cu bantuk event pawl hna ca zong va si ko seh. Fian an van duh ngaimi cu a si ahcun Muslim zong vancung an phan ko lai, Farasi zong vancung an phan ko lai na van ti lengmang tikah nihin ah zum Pathian fa a simi hna mu a hrin ṭhanmi ti mu a hrin ṭhan Pathian fa a simi hna nih kan i ruahchanmi cu hi vawlei lawng si loin thih hnu pin le zungzal in vanram phak ding tiang kha kan i ruahchanmi si caah a si nih cun nihin i Pathian fa kan si hnawhchannak kan hrin hnawhchannak cu aho paoh kha thi hnu pin le vancung pennak kan luh ko si ahcun vawlei i a nawl kan ngeihmi te lawng maw kan i miakmi si lai timi te kha kan i ruahchannak hi thi hnu pin le kan i ruahchannak vialte pakpalawng si ko ne hnga lo maw ho paoh an lu ding asun timi kha an thinlung a biahalnak um caah cucu zaangfahnak tein na kan fen kho hnga maw ti a biahalnak um. Eh, ka lawm tuk. Tu chun ah a rak zomi unu le pa unau vialte nan cungah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Amen. Laitlang le khuatelei tiang in an rak zohmi ka vun theih tikah oh Bawipa ṭha tuk khi khuatelei kan khua tiang hin an rak zohmi ka vun theih tikah cu zong cu ka lung a lawm tuk. Cule khi Norway lei te hna khi Arctic Sewaing kan timi Arctic Circle khi nitlak lonak hmunhma te hna an rak ngaimi ka vun theih tik zong ah ka lawm tuk. Cu hnu ah hlan lio ah kan rak ṭih tukmi Japan ram te hna in an rak zohmi kan theih tikah ka zong kha ka lawm tuk timi ka vun chim ta duh i atu a ngaimi zong hi cu bantuk hmunhma len kan chim si ahcun vawlei cung a ki kili hlan le kan pa len kili an rak ti i atu cu kili zong si ti lo i ki hlei ruk ki kul lawng sang lai mu vawlei cung khuazakip in an rak ngaih cang i cu a hmunhma kaunak le a ngaimi nan um bantuk te khan kan kum lei zong in ngakchia lei tampi hmailei ah hruaitu si hnga dingmi nih an ngai. Upa lei ah a tar cangmi tampi zong an rak ngai ve i mino tulio hruaitu a si liomi tampi zong an rak ngaimi ka vun theih tikah ka lawm tuk ve. Cu hnu ah a dang ka vun chim ṭhan dingmi atu lio kan mei an ka hal bikmi cu kha i hmunhma a kaupi a rak ngaimi hna zong kha a cohlan piak khawh a si. Kum khua le in kan kum a dang tuk i kan kum a dangmi zong kha cohlan piak khawh a si i cu hnu atu cu pemhnak lei zong in cohlan piak khawh a si tikah atu lio i ka chimmi mi tampi nih Laiholh in um maw tiah an ka ti lengmang mi cu event le process ka ti. Kei zong cu event process cu mirang holh si caah mu ka hmet ka rak theihmi si lo caah Laiholh in fawi tein kaa let kho lo. Kan pale nih an rak leh ciami a si ko lai nain an lehmi ah khan ka rak theihthiammi si lo caah event ka ti lengmang mi cu atu i kan ton lengmang mi hi event cu si bia bia ciwi kha kha event cu si lai le cu ciwi ah ciwi nan pemh bik ciwi in ka chim lengmang na ciwi nan pemh bik cu le ciwi nan pemh mi cu le process timi cu ciwi a si ah khin ciwi khi zeitik in dah an rak thok ciwi hon dah thok kha vialte tiang va kal hnawk kho si process cu. Ya tu lai tlang ah ka va kal tikah ciwi he ṭha lo ee siapa ciwi he ṭha bak lo ciwi nih minung a hrawh tuk cu ruangah ciwi tuah hi ṭha maw ṭha lo tiah an ka hal i kei nih ka thei bak lo ka ti tikah ziah na thei lo ciwi dah ṭhat le ṭhat lo cu Bible ca lo maw ti oh Bible ca zong ah a kawl zia ka thiam lo ee ka ti tikah Hakha ciwi ruangah khan Laitlang lei cun ka buaipi lengmang i zeiruang dah ṭha lo nan ti ka ti tikah ciwi ṭhat lonak an chimmi tampi ka hmuh. I an chimmi tu ah ka vun chim an process tampi sa khan chim cawk lai lo i ciwi ṭhatnak lei te tikah ṭhatnak lei khan chim kho ti lo. Asia hlan lio civui rak thawktu pawl hi teh a ṭhat lonak lei kha maw kal an duh a ṭhatnak lei te kan tikah kan thei lo ti si aw khakha process nan dawi lo caah si ee. Hlan lio civui thawktu pawl i tinhmi ah tinhmi ah khan kha an i tinhmi kha atu ah kan tlaih khawh a si ahcun kha kan tlaih khawh ahcun civui kha muhmual ngei ten hman khawh a si. San hlan lio a rak thawktu pawl i civui an i tinhmi kha kan tlai kho ti lo ti cu event in puai bantuk nan tuah tikah cun a tuahtu hna nih mu zeitluk nan pemh timi theih hau cang i a tuahtu pawl nih khan a civui cu tuah phung a si tin maw an pemh silole civui tang a tuah khomi mi kha mirum an si ti maw an pemh kan i Laitlang le khuate le hoi hna cu kan hmet lio ah Lautu ram te hna cu civui timi khi khua a rummi nih tuahmi si ti si. I civui khi civui kan tuah khin meeting an tuah i civui meeting an ti civui meeting an tuah cu zei dah si nan man an rum bik nan man i tuah u ti si kha pawl nih ka kan rum lo ti an el i civui khi an el ciam mi pakhat hnu pakhat an nam chi an nam chi an nam chi an nam chi kho ti lo i zan khat nak ah dih ti lo thaizan ah kan nam chi ṭhan lai ti si thaizan cu kha thla rak cam u law Bawipa nih an chawmmi hna nih tui a ti um lo thaizan cu kan nam chih than ko lai nan co lo cun civui kho te lo ti kha sang thaizan cu kha minung kha an va len hna an va len hna i kha kan mawl kan pho cang lai hi Senthang peng civui an tuah lai Zamara civui an tuah lai Hakha civui an tuah lai Lautu kan tuah ti lai lo hi khuachiat nan thlachiat nan ruat lo maw ti khan an ti hna i cu hnu ah e nan kan bochan ahcun ti si nan kan bochan kan tuah ko lai ta ti si khamhai kum civui caah khan process an tuah cang Kha khua kha kum thawk in zeidah an tuah vok pakhat cio zua u law ciwi kan tuah lai nan lo kauter u law ciwi kan tuah lai nan lo kha ṭha tein zohkhenh u law ciwi kan tuah lai kum dang nan hman bantuk hmang ti hlah u law ciwi ca chia bang u law tiah kum khat chung process an tuah. Cu tluk process ṭha an tuahmi cu a ṭha lo kan ti tikah cun a sullam kha dawi a hau. O kha bantuk kan tu kha vancung phanh le phanh lo kong an ka hal tikah kei nih khan vancung phanh le phanh lo cu e ka khuaruahhar ka thei bak lo e ka ti tikah cun zia Bible lam lo ma ti si o Bible lam ko lai e ka ti a ma zia na rel lo ma ka rel ko e asia zia Bible vancung phanh le kan timi cu o cu lawng pen ka halmi ka thei lo kan ti hna cu tunai hal cang bantuk khan Buddha ta vancung an phan lai maw Muslim vancung an phan lai maw cu a hrin than lomi vancung an phan lai maw cule RCM bu vancung phan lai maw mu anmah i duhmi min paoh khan ka hal i vancung phan lai maw ti si kei nih an phan dih lai ka ti an phan dih lai ka ti tikah cun zeitin na ti khawh ti anmah anmah nih kan phan lai ti khan thei lo maw ti anmah nan phan lai kan timi cu biapi lo bi Bible ah um le um lo biapi cu an ka ti cang khakha ka chim duhmi cu si amah nih ka phan lai ti ko mi zong na el Atu ah kei Hakha kal lai. Hakha na phan lai maw tiah ka phan lai ka timi kha nang nih na phan lai lo na ka ti na ka el khawh. Anmah nih kan phan lai ti zong na el ti ahcun Bible am lo um lo. Cu Bible ah pe hmuh ve lai cu ti asia Buddha cu Bible a rel tung lo. Vancung cu Bible ca nih a sermi si lo Pathian nih a sermi si. Bible ca rak um hlan ah an phan dih cang tam tuk. Kha Bible ca um hlan ah phan cang tikah Bible ca um hlan phan cang bal lai lo an ti cang aw kha kha na hmuh ning si e ti a si lai lo an ti zei ruangah Bible ca rel pa Moses si Moses ah Abraham phan diam cang cu hman cu na thei ti lo e ka ti na Moses ah Abraham a phan diam cang Abraham phan diam cang hnu hmanh ah khan tam tuk an phan Joseph te hna an phan dih cang cu an phan in kum zaruk ah Moses nih a tial Moses an nu zong phan diam cang. Cun Bible cu am hlan an phan diam cang e ka ti tikah cun nan kha nan vaivuan cang ka lo ko lai ka thi ko lai ti na va thi ta hau ko lai mu zer nge nang lungput nge mi thi lo ah hodah nung lai mu Curuangah kan nih cu kan dirhmun ah dir lomi paoh kha hell lo hell thlak i kan dirhmun dirmi paoh kha vanram tlikpi kan i tim cang. Vanram phanhtertu, vanram kalnak lampi bus man a petu, vanram a sertu, vanram phanh ding khuakhangtu, law tuahtu Bawipa Pathian kha zuanhnawh loin kan pale nih Bawipa he an i pehtlaihnak an ṭialnak nan zuanhnawh tikah cun a buai tuk cang. Culawng Bible nan zuanhnawh i zong le theih nan in timi kha a si kho lo ka timi kha Bible ca hman lo ti an ka ti hoi. Mu. Ka chim hnawhchanmi kha an tlai kho lo i Bible ca nan zuanhnawh lai zong vialte theih nan in tim si ahcun a theitu Bawipa nan hlawt. Bible ca rel zeizong te theih nan in tim sin Thiang Thlarau nan hlawt. Bible ca theih lo zeizong te theih nan in tim sin Jesuh nan hlawt. Khakha nan i thei lo ee ka ti na si. Bawipa Pathian na hlawt, Thiang Thlarau na hlawt, Jesuh na hlawt i Bible ca theih ding na tim sin kha nan thei ti lo, nan hlawt cang. Zeiruangah hi hi Bawipa Pathian ṭialmi si lo. Thiang Thlarau ṭialmi si lo. Jesuh ṭialmi si lo. Bawipa Pathian le aa pehtlaimi minung Bawipa Pathian aa chawnmi minung, aa tongmi minung, an i tonnak kong le an i pehtlaihnak kong le a nawl an ngeihnak le ngeih lonak kong kha aman an vun ṭial tikah atu cu Bawipa Bawipa siapa sia Baibal cu Pathian thawchuah hnawmmi si lo maw? Aw thawchuah hnawmmi cu thluachuah pekmi tinak si. Cun na fa thluachuah na pek cu teh thluachuah a pek cu teh cu thluachuah a pek cu nang a ṭial na ti sen cu si lo a ṭial lomi pi cu ka ti lak kha si kha mi tampi nih tu an ka theih sual i keimah ka hell an ka kuat ve. E an ka kuat ve tikah cun kei zong nih aw nan ka kuat chung cu ka va kal lai thaizing ka rak kiar ko lai zei ruangah Bawipa na ka lak ṭhan lengmang ko lai mu. I minung nih kuatmi vialte khi Bawipa na rak ṭhan khawh timi ka pem cu teh. Curuang tunai kha Muslim phan lai maw, Buddha bata phan lai maw, Khrihfa phan lai maw nan timi kha nan nih zei hmun hma dah nan chim timi kha herh tuk cang. I a phan lai ka tikah ziah Bible ca um tung lo tiah an ka ti tikah e Satan hman pe phan kha ka ti tikah cun Muslim te hna phanter lo duh lio Satan phanter kha cu an thin hung tuk cang. Satan ma phan ti cang siapa na kal sual cang e ti aw ka kal sual ko lai e nan mah Bible ca nan ti kha cu Bible ca kan chim hna cu ti Bible ca um ma ti ziah um lai lo khoi ka ah an ka ti ke ni vancung ah ciwi an tuah ciammam i Satan a va kai ve. Kha ciwi a ṭha lo timi pawl can lo cang. Ciwi kha Lautu ram lawnglawng tuah dingmi a ruatmi pawl, Senthang peng lawnglawng tuah dingmi a ruatmi pawl, Zophei lawng tuah dingmi a ruatmi, vawlei cung vialte an tuah le vancung vialte tuah timi a thei kho lomi pawl mu. Vancung ah ciwi an tuah i Satan a va kal ve, Bawipa nih rak kai hlah law ti lo, na min cazin lo a ti lo, na ra ve maw a ti. Job a rel bal lomi nih cun nan rel ta hau lai cu. Na ra ve maw? A ti tikah Satan bia a thiam khawh ning cu vawlei vialte ka vak dih hnu ah ka ra ti ruangah meeting ah khan chim a duhmi um ve lai cu. Aw, research a va tuah dih cang. Vawlei vialte ka cul dih cang hnu ah ka rak kai ti chim duhmi cu rian a kaa lim hnu ah ka ra ti duhnak si mu. Aw, a rian kha vawlei kong theih lo a va kai ahcun ciwi ah biachim ding ngei lai lo cu. Vawlei vialte ka cul dih hnu ah ka rak kai ti tikah cun Bawipa nih vawlei vialte na cul dih si ahcun ti kha a nawl a ngai bikmi Job na hmu maw ti kha zeidah zeidah ruangah dah midang hol lo Buddha na hmu hna maw Muslim na hmu hna maw Khrihfa na hmu hna maw Khrihfabu lakah Hakha Baptist na hmu maw Lautu AG Church na hmu maw Senthang UPC na hmu maw a ti lo Bu bu kong hal nemmam lo. Ka nawl ngai bikmi Job na hmu maw ti. Kha vancung phanmi pe bia hal ko kha. Vancung phan lawng biapi lo te vancung phan hnu biahalnak tampi muri lai cu a hal tikah Satan nih hmu lo ah a ti a ti ka hmuh bak Bawipa ti lo hmu lo ah a ti. Cutikah kha ka nawl ngai ko lo maw tiah a hal cang. A hal cang. Cutikah Satan nih a lehmi cu Bawipa duhning leh loin amah duhning a leh kha ka pe ka ti lengmang cu Bawipa duhning Bawipa nawl ngai loin amah duhning a leh. Zeiti thluachuah na pek caan na nawl a ngai. Nihin ah Khrihfa tampi cu thluachuah co duh ah nawl ngaimi kan tam tak cu. Thluachuah kan co lo cangka cun Bawipa hi um bal lai lo. A um zong um cang ko seh hna hnok kan i chawn ti lai lo. Falam ka va kal lio ah kan unu pakhat nih Bawipa he kan i, kan i thei sual i thla thum dan ka tat ti. Zeitin na tat ka ti ka chawn bak ti lo ti aw tha tuk na chawn lo mi kha a tha dam lai ka ti ani nih a thin hung tuk cang. Zeitan hna hnok mi na chawn lengmang hi lung lung re thei. Thla thum ka chawn ti lo ti ani nih cun kha a lung a tling tuk Bawipa thla thum ka chawn a lung fak lai ti kei nih a tha dam lai ka ti. Zei ruangah nawl a ngai lo mi na chawn lengmang khi te. Lungre thei. Kei zong Rangoon ah tu ka rian ṭuan nawl ngai lo men ka chawnh mi ka lungre thei tuk. Anmah an hmai ka hmuh cang ka khi ka chunglei khi ti a tlok colh. Ti a tlok colh. A lungre thei lai na chawnh na chawnh lo mi kha lungdai a duh bak lo. A duh bak lo. Nawl a ngai lo mi tampi cu Bawipa tan hai dut ton he te dan kan tat mu ayi kan zu cule fimnak kan cawnpiak rim ta se kan ti mu kanmah lila tu nih khan nawl ngai lomi nih khan kan ti i cucu Satan nih thluachuah na pek caan na nawl a ngai Bawipa nih a si lo ee ti ka nawl a ngai caah thluachuah ka pek kha ke hi ti hi thluachuah co ding nawl ngai mi ka si lo a nawl ka ngai ko thluachuah an pe maw a ka pek ko lai thluachuah cu hi kan a ra lengmang ko hnulei hmailei na ra lo hnulei na ra Bawi hmailei cu Bawipa duhnak lawng te ra. Cu ruangah thluachuah ka dawi lo, Bawipa nawl ngaih ka dawi. Cu tikah thluachuah na pek caah nawl ngai Nazi president el timi kha ka hal lo kei ka zumnak ah thla thum lawng el hna cu thei lo mu. Tu lio Bible cu el a thongmi hna cu kum khat te hna nih el. Atu leng te na cu Bible Bible kan i kom lai an ti an i kom bak lo an i el. Bible kom na an to an i el lam an tawk ṭhing khan i el lengmang kum hlei nga kum 20 30 an i el an lung sau tak. San Satan nih cun a el khawh. A el zungzal ko lai a sung a khan lai lo. Bawipa nih el lo, el lo. A el nemmam lo. Zeidah tuah na duh ning in na tuah khawh ti. Ka nawl a ngaih cang ma thluachuah co, thluachuah co ka nawl ngai timi kha na test khawh ti. Na va test khawh ti. Satan aa lawmh khawh ning hi ka test lai i thluachuah na pe cang na nawl ngai timi ka langhter te lai i Bawipa kha khuaruahhar tuk te lai te ruah cu mu. Ka va test bak lai ti. Bawipa nih biafang pakhat te lawng a pek. A nunnak va la hlah ti ti lawng si. Kha thluachuah vialte cu va lak piak dih ti. Ni ne kan nih cu thluachuah tlawmte lak ah kan cei colh cang. Ting thong khat a ngeimi nih ting nga pek a siang lo. Ting nga tlau cang kan Bawipa sin a thin hung cu. A ngeimi vialte va lak piak ti lo, a fale tiang va lak piak ti, a lak piak. Fale thluachuah cu a ngan bikmi kan ti mu, thluachuah a ngan bikmi tiang lak piak. Atu lio ah fa thluachuah a ngan bik a timi vialte mu an fale lakah nawl ngai bikmi pakhat a thimi kha an lungrawk i kei hna cu an fale lakah nawl ngai bikmi a thimi an lungrawk i sayapa Pathian hi zeitin dah si ka theithiam lo ti zian a theithiam lo ka ti hna i ka fapa nawl ngai bikmi a ka lak piak a ti Bawipa nawl ngai bikmi a duh cu te a lak lai ta a herh lo an ti ziah ka ti keimah nih ka duh ti nang nawl nawl ngai bikmi an duh ve Bawipa zong nawl ngai bikmi a duh ve nan i cuh Zei a ti? Nawlngaimi ka chiah piak nawlngaimi la seh law a ti. Ai a duh lo. Nawlngaimi lak a duh ve lo. Nangmah nih lak. Na fiang fiang lo thei la mu. Kan fale nawlngai lomi kha Bawipa nih la seh law an ti. Nawlngaimi kha kanmah sin ah chia seh law an ti cu mu. Eh, a let na kal. Bawipa nih nawlngai bikmi a duh hna. A lak. Nangmah ka nawlngai lomi an chiah piak. Kha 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 keimah i nawlngeihnak lei kalpi ning mu. Atu le khamnak lei pawl kan chim si ahcun khamnak lei kalpi ta leng mu. Bawipa nih khamnak co cangmi lak, khamnak rawh co rih lomi kha cu khamnak co ta rih sia ti a chiah ta an ti lai a khat ko cu mu. Vel ngeihnak lei in mu. Khamnak co cangmi a lak vancung phan lai kha na lawm lo maw? Acu nawl ngai lomi khamnak co rih lomi an lak ahcun hell ah kal ding cu tina a lak duh lai Satan nih pe lak lai cu ti a ngah ko. Velngeihnak lei zong an chim kho, nawlngeihnak lei zong an chim kho si, pahnih in chim khawh si ke, pahnih in chim khawh si. Ka Bawipa na lak. Ah, kei cu ka biak ti lai lo an ti zei ruangah cu bantuk Bawipa cu zeitik hmanh ka cawnpiak ti lo. Pastor vawlei cung a thiam bikmi nan va nan va au zongah ka ngai ti lai lo ti si. Nawl ka ngai lai lo ti. An fa an duh bikmi Bawipa na lak caah ka ngai lai lo ti. Abraham cu a duh bikmi a pek hoi. Nawl a ngaimi nih cun an duh bikmi an pek lengmang ko na nawl a ngai lomi cun an duh bikmi an pe duh bak lo. Hmunthur te hna pek an duh mu. Cu ruangah zei an ti thaizing zing ah inn leng an rak chuak in hmunthur tampi um. Bawipa nih ka phiah pek sal tluk la ṭhang hna an ti kha. An duh lomi cu Bawipa phiah an duh cang. Thaizing leng ah an rak chuak i an hmai tangka buri tumpi pung a rak tlai Bawipa nih la sai cu an ṭhang han ti lo buk tan i cu inn chung an luh bi colh mu. Cu ruangah kan kal ning kha Vancung phanh tikah Satan meeting a va tuah i Satan zong a phan kha. Cucu meeting a va kaimi si, um ding ah va kal lo. Pa he biaruah ding ah va kal lo. Pa lungton ding ah va kal lo. Meeting a va kaimi si. Curuangah va phanh ta te tiang in ziar nan ngeihmi kha khakha cu ruat hlah u law ka ti duhnak kha si ziar ngei hlah u law Bawipa Jesuh zong nih vancung an phan lai lo an phan lai ti bal lo ee Ziah siapa ti ko khate an ka ti khoi khoi ka dah ti ti keimah lo in ahohmanh vancung an phan lai lo ti ko khate an ka aze nan ba ba rel mi cu va tha tuk hringhran e kei ka hmu bal lo e Zia Johan a pem ko kha Johan angan pahlei lia pe na rel lo na rel tuk hen ta ti keimah lo in ahohmanh vancung an phan lo ti aze biafang pe nan cawh cang cu ti hmunhma kong a chim lo pa kong lawng a chim keimah lo in ka pa lung an tong lai lo ka pa sin an phan lai lo ti lawng a ti Vancung a ti lo. Vancung hi nan nih pakhat lawng nan ruah. Vancung hi a tam tuk million in um. Million in um. Cu ruangah Isaiah na bia chim tikah heavens, heavens as khum kan nih lai holh ah leh tikah cun vancung an ti. Vancung vialte hna khi ti ding mi si nain. Abraham zong kha zei ti na fale thluachuah kan pek ti zeizat na ka pek ti vancung vialte khi rel tuah ti. Khakha cuka cun stars a ti. Arfi vialte khi rel tuah tiah a ti. Kha. Stars vialte khi vancung ni ni ah kan pemh lomi mu. Stars vancung vialte khi rel tuah. Isaiah cun look at the heavens a ti. Vancung vialte khi zoh tuah. Kha kannih cu pakhat te lawng ummi kha kha Khrihfa hrin lawng te phan ding in address zong kha sisua thalo mah lawng te phan in midang rat ve lo in um har pheng in tutan i coronavirus ah um har mi pawl cu an lo cang. Vancung an phan lai um har tuk lai. Kannih cu khati khan kan rak ruah dah kan ruahnak a bit tuk mi nih khan mu tampi nuncawnnak a don kham e ka ti runak cu ruangah vancung an phan lai ka timi kha keimah nih ka timi si lo mu. Bawipa i a vel ngeihnak nih khan a phanter khawh tuk. Sen nawl a ngaih lomi cun kir lengmang ko lai, kir lengmang ko lai. Satan zong cu Bawipa he biaruah a huam lo a kir ve ko cu. A kir ning hmanh a rang tung a kir. Zeidah tuah Bawipa nawl ngaimi hrawh ding in a kir. Bawipa nawl ngaimi hrawh ding a kir i a nawl ngeihnak vialte thlau piak dih ding in a hrawh piak ciammam i a hrawh piak khawh dih thluachuah a hrawh khawh dih nain nawl ngeihnak a hrawk kho lo. Hrawk kho lo. A hnu ahcun Satan cu a lungdong tuk cang i nunnak lak leng ah a fonh lo tikah hma hma in nawlngeihnak a hrawh piak. Job cu a pum vialte hmater dih cang atu le coronavirus kan pawng phanh hlan ah a lungdongmi pawl an Job cu hmu lo cu Pathian um lo nan ti hoi lai cu mu. Ze Pathian cu um lo. Job hi zo hi a thi ding lo lawng tang a nung ti lo hi hi cu a nung ti ding si lo aho hmanh pawng an kal duh ti lo puan zong an vorh ti lo thing hna pha ti si mu. Puan aa puan aa chin ti lo puan cungah it lo puan zong aa chin ti lo chancing zong ngei ti lo thing hna cungah it ti si. Thing hna cungah itmi cu vawlei mi nih cun coronavirus nak an ṭih deuh cang lai. Ṭih deuh cang lai. Coronavirus cu cuap te lawng um rih mi si cu a leng hmanh phan rih lo cu cuap te hmanh ah uhu ti te kha cucu uhu timi cu ti din sual lawng uhu ti khawh si kan hnu le California siangngakchia pa kha ti a din sual i uhu a timi kha mirang nu nih coronavirus na ton cang i sizung vai check law ti ngakchia pa nih ti ka din mi si a timi kha a duh lo i a check ter ruang taza nih cuai fak pin taza nih cuai taza nih cuai i ngakchia pa ti ding mi a khuhmi nu nih zei ti Asia mi na zom tai sia ti cang kha Siama nu kha a rian phuah hau cang. Ti din sual te ruangah rian phuahnak tiang phan. Atu cu Moses cu Satan cu Job ah rian a phuah hnik. Job ah rian cu si Bawipa nawl ngaih. Job ah rian si Bawipa nawl ngaih kha phuah tim cang. Phuah tim lama tim lamang i a donghnak ah kha biafang pakhat ka vun chim lai. Nu le va a ṭhenmi hna. Ziah Satan a nupi a thah piak lo. Kha Laitlang ka hal lengmang hna. Ziah an nunnak vala hlah timi cu ziah Job pakhat lawng nunter selaw nawl ngeihnak tlau ko lai cu foi tuk cu mu a nupi thah piak selaw Job pakhat lawng lai e ka lo cang ti ko lai cu ziah nupi thah piak lo ka ti tikah Bible a relmi pawl nih an ka leh Bible rel lomi pawl cu thei ve hlah an ti amah nawl si ko lai an ti e amah nawl ti san ṭha tuk nan nan fim tuk ka ti kha Jesuh sinah Farasi pa bia lehmi kha si Jehovah na Pathian na thinlung dihlak na dawt na taksa dihlak na zong na va dawt timi kha Farasi pa nih mu a ṭha tuk e ti Jesuh kha chim Jesuh nih a ṭha tuk na timi cu e ti vancung pen na hlat ti lo na phan lo ti nan mam lo na phan zong ti lo a chung na lut ti lo na hlat ti lo e zeiruang na a nupi thah piak lo Bible ca mi pa nih zei ti nu le pa Bawipa le tonter cangmi ahohmanh ṭhen hlah u ti Satan nih ṭhen zong ngei lo Cutiang cun pei pemh hauh cu. Asia a nupi cu Bawipa nawl ngeih tung lo nan ti lai. Zei a ti a nupi nih Job kha Lai holh in khum a thantlang holh in baba a ti bate Job kha mu Job na Pathian a nawl na ngeih tungmi pa nih an kaltak cang hi kha kaltak a ti. A nawl na ngeih tukmi pan an kaltak cang hi. Amah nawl ngai lo in ka um kho lai lo, ka thi dang ka ngai lai na timi pan an kaltak cang hi. Atu cu na cil in chak law, chiatser law kaltak cang a ti. A nupi nih. Asia ya pakhat a si tung ah pahnih aa ṭhen. Bawipa nih pakhat timi cu ruah ning aa khat lai ti duhnak si lo. Amah nih a komhmi si. Zeiruangah minung ser ding ah a komhmi si. Tinhmi ngei. Vanram phanh ding ah a komhmi hna si lo, minung ser ding ah a komhmi hna si. Minung ser ding komhmi tikah fa hrin hau te lai Job kha. Fa hrin ding si kan Satan nih fa hrin dingmi kha phihpiak kho lo. Phihpiak kho si lo. Hrawhpiak kho si lo. Cu ni ni zumtu tampi cu citiang hmanh an ruat kho lo cu. A nupi lak piak seh Job ah kha fa hring kho ti lo. Kha. Cutikah a nunnak lak piak hlah. A nupi lak piak lo. A nupi cu Satan cu fim tuk hoi a hma zong tonter lo. Dam taktak in a chiah piak. Amah tu kha hmachia a nupi cu dam cikcek in biafang hla ṭha hmanter. Na Pathian hi chiatser cang a dammi nih a zawmi chiatser lo ti cu a foi tuk cu mu. A zawmi le dammi chiatser lo ti cu foi lo. Bawlung chuih thiammi a dam taktakmi lampa in e zaw zaw na zaw maw ti kei cu ka zaw bak lo hi Pathian nawl ka ngai lo nain ka dam hi ti lai. Sam 33 ah aa ṭial dih cang. Bawipa nawl ngai lomi hna an dam i ti Bawipa nawl ngaimi hna kan tuar tikah cun ti e a ngai lomi hna thluachuah an co tuk kei Bawipa dah ka hrem an ti e ti ka ti ka ti ka ti ka ti ka ti a rauh hlan ah ka mit ka ci ka mit ka vun au tikah cun ti a nawl ngai lomi vialte hmun phiah a phiah dih a cawnpiakmi keimah lawng a nawl ka ngai e ti kha a kan cawnpiakmi kha a kan hrem kan ti a kan hrem an ti Job cu kha hma chia an nei tiang Bawipa tong rih lo Bawipa tong rih lo. A hnu ah 38 nan vun zoh lai i Bawipa nih tong. Bawipa nih zeiti? Job ah na taisawm i reng kha. Vancung phanmi pa kong kan chim lai ti Satan kong chim cang lai cu. Job cu phan rih lo cu mu Satan cu phan cu. Vancung phan in Bawipa nawl ngaih si nemmam lo. Curuangah hi biahalnak nan halmi kha kei nih khan mi kip ka chim hna nain tu bantuk mi tampi hmun ah a chim bal lo caah mu Hakha te ka chim lengmang hna. Vancung phan in Bawipa nawl ngeihnak si nem lo. Satan a phan na ngai hlei lo. Na taisawm i ruang kan chawnh cang lai hi a ti. Job 38 ah kha. Cu hlan chung vialte Satan a tong chung vialte kha chawn lo. Tong ko. Zeiruangah amah nawl si cu teh. Cu va test law ti cangmi zeitin an tuah lai? Mu test nang nawl pek cangmi cu ka nawl a ngai ma ngai lo timi va test law ti cangmi cu a test hau cang teh. Kha khan hi ni mi tampi cu Job ah hi zei dah hi tin an tuah ti khan tuah nawl ngeihnak timi kha kan pem lo caah cu hnu ah cun a chimh chawnh tikah cun ti Job ah 38 a hme pakhat in 40 a hme pakhat tiang vun rel law Bawipa nih halmi bia kha Job nih pakhat ma phi kho lo. A fawi tukmi a hal nain pakhat hmanh phi kho lo. Atu nan kan halmi cu a har tukmi lawng te si mu vancung phannak lawng cu a har taktak. Vancung phannak cu a har tuk lawlaw. Bawipa Pathian Job a halmi cu vancung phannak si lo. Mah he aho nih dah cawm timi te a hal. Mah he aho nih dah cawm a vun ti i kha nang nih cun a ngeitu pa nih cawm na ti lai a ṭha tuk. Asiah minmei ho nih dah cawm a ti cang. Minmei a ngeitu pa nih cawm na ti lai a ṭha tuk. Asile chin daih ho nih dah cawm. Rili nga vialte ho nih dah cawm. Van i a zuangmi vate vialte ho nih dah cawm. Chin daih lungkua chungah fa a hrin i a hring kho lo i a paw fa lio ah ahodah bawmhnak a hal? Ni ni ah kan paw fa tikah sizung ka tlikpi u, sizung ka tlikpi u ti Bawipa sinah kan ti lo cu mu. Chin daih a paw fa tuk lio ahodah bawmhnak a hal? Lungkua chung Chin daih kha ei awk ngei ti lo i saṭil vialte nan tlik tak dih cang i ei awk ngei ti lo i ahodah rawl a hal? A hal tikah a halmi a fawi tukmi lawngte a hal. Vancung ah bak a hal lo. Nifatin te tonmi te lawng hal. Cu hnu ah zei a ti? Rili pi khi ruah in sur u tiah horin a fial. Nifatin kan thei ko tu ruah a sur lengmang ko te. Ni a rak chuak lengmang a lut lengmang mi khi horin a mong. Ti cu hal lo cu mu hal bak lo. A tonmi te hal i pakhat man let kho lo. Let kho lo. Atu le Lai holh ah Kawl holh cun atu an leh ṭhan cang mu. Lingyung kan ti mu. Mirang holh ah cun eagle ti si Kawl holh in khan eagle timi kha Sui Lin Yung ti ding sinain kan pale nih Sui Lin Dah an rak ti sual i Lin Dah cu an duh bak lo. Bawipa nih cun Lin Yung he Lin Dah he paw com. Paw com. Lin Yung he Lin Dah he kan huatmi saram vialte zong a cawm dih, kan duhmi saram vialte zong a cawm dih. Ha, Job a halmi si, Jesuh chimmi si lo, Jesuh chim ti ti ti. A nawl ngaimi he ngai lomi he an sinah ruah surter i ni a tlanter i ti Jesuh cun. Khakha Job sinah hal nemam lo kha tluk tiang khan a hal lo. 41 na Job nih zeidah tuah? A fawi tukmi a let kho ti lo. Vawlei hi khoi ka cung na ka chiah a ti cang. Vawlei hi khoi ka cung na ka chiah. Cu le a phengpi si lai i Job nih cun mah phengpi ho khoi la cung a chiah ti a thei ti lo. A tu bantuk a pum ca thei lo cu mu. Cu tikah zei ti vawlei ko ka chia te thei lo asia rili hi tlang cungah kai hlah tiah nawl ka pek ah kai lo a hun dah fial. Ha, Job rak rel te ma mak tuk. A fawi tuk mi lawng te hal. Kan hmuh lengmang mi te hal i Job 40 a hme pakhat Job nih zei tuah na ka hal ri ko ra ka hal ri ko ti lo. Ka pa ka ngaichia ti. Ha. Hlan lio ahcun na kong ka theih na nawl ka ngai. A fiang tuk. Hlan lio ahcun na kong ka theih na nawl ka ngai. A fiang tuk. Atu cu kan hmuh cang i na nawl ka ngai rih lai a ti. Kong thei nawl ngeimi le hmuh hnu nawl ngeimi kha zeidah a thlau ti cu thei lomi amah chimmi si mu. Atu cu kan ton cang i na nawl ka ngai rih lai e ti tikah cun puanchia a khu i vutcam ah phul i kan hmuh cang nawl ka ngai ti tikah a kong lawng thei nawl a ngeihmi let hnih in thluachuah pek ti si. I cuka zawn cu vancung phanh na kong kan halmi a si nain Satan vancung phanmi pa kong tampi ka chim kho ve lo i Satan cu a fim tuk mu. Voi dah phanh zong ka hal bal lo i nan ni kha kan ni kha Bawipa ton le Bawipa nawlngeihnak le kha timh lo bakin vancung phanh lawnglawng men kan i tim caah khan a buai tuk nak kha si ee timi te ka vun chim duhmi si. A ṭha taktak. Ke lawm tuk hringhran. Mipi vialte ngaitu vialte zong tampi nan fiang cang lai tiah zumhnak ka ngei. I atu i ka pa van chimmi chungah khan atu i Laimi ka ti ko rih lai mu, atu thawngṭha ngaimi vialte kan perspective mu kan van hmuh ning ah vancung timi kha a van i phundan ngai caah khan ka pa nih van chimmi khan a van fianter tuk hringhran i e atu i atu a ngaimi tampi ca bawmtu si hnga maw tiah ka ruahmi kha ka pa nih van chimmi kha keimah nih ka theih khawh ning tein ti ka van chim to lai to te cucu Jesuh nih kal lai a khan timi cu ka va kal lai i nan caah hmunhma ka rak timhtuah lai a ti. Cucaah nihin ah Laimi nih vancung vancung kan timi hi ka pa nih chim bantuk stars zong kha vancung si cang ai. Cu ruangah kan in vancung kan ti duhmi cu Jesuh nih kan caah amah fale caah a rak timhtuahmi hmunhma te kha kan sawh duhmi si rua tiah kan nun a rak ra van chim mi cu khan ti mah nih khan kan fianter ṭheo lai ti a zumhnak ka nei. Si bak si bak. Oh khan le cu Jesuh nih a timhtuahmi hmunhma kha na thinlung ah vancung tiah na chim duhmi kha a si kho men. Amen. Oh kan chim thiam lo ca zong a si kho men. Ṭha tuk ṭha tuk. Oh le ka pa nih van fian mi nih khan a fianter taktak. Si bak. Keimah zong tam tuk a van ka fianter. Si bak. Cucaah ka ti ṭheo mi hna cu ya vancung tham cu ka phan lengmang ko cu teh ka ti hna le zei ti nan ti vanlawng ka cit bak ko cu vancung capo ka ti hna le ti. Si bak si bak. Atu khuadawm nan hmuhmi hi nan nin cu vancung a sang bik nan ruah lai nain khi khuadawm cung ah pei sang tuk in va zuan rih cu. Si bak si bak. Oh cucaah khuadawm cu ka ti nong vem ko cu kan ti ti a ruang cu science zong kha tampi kan rak hngalh lo tikah khan ti kan nih nih vancung tiah kan thluak hei phak khawh tawk cu atu kan hmuhmi mu kan hei hmuh khawh tiang khi va si. Si bak. Oh le kha ca kan hei langhter duhmi cu cathiang kan van zoh ṭhan te ka pa chimmi kha atu Jesuh chimmi te kha kan sawh duh. Cuka zawn te cu pakhat ka lut kho rih lai maw? Siseh. Rangoon lei a ngaimi hna nan caah mu nizan ah Rangoon lei an ka halmi te kha ka vun reflect ta lai mu reflect timi cu ka vun langhter ta lai mu Kawl lak a lutmi na si caah tiah an ka hal caah khan mu atu lio ah Zakhain ram ah ummi nan rak ngaimi ka theih caah mu Zakhain ram lei Dallas Dalat khua lei cule Minbu lei ah ummi pawl nih Zakhain ram zong kan rak ngai nan ti caah atu ah Zakhain ram lei phanmi kan pa le missionary an kan thah tuk nan timi kha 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 nawl nan ngeih cam ah nin thah si lo le mu nitlak lei bu pungsan nan phorh cang nin thah timi kha a fial lomi tampi nan um lai um lai cu ruangah tu nai ah vancung kong te hmanh ah khan kan lai hol vancung le kawl hol vancung le Bawipa simi vancung kha thleidan khawh cun tha tuk hi Bawipa simi vancung ah khan mirang hol heaven a ti cu hnu ah atu vancung kan timi ni cu sky a ti cang sky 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 le heaven tin um I sky kha vancung na ti si ahcun heaven cu a dang min bunh kho sa ṭha tuk ta. Si si si. Zei kan ti lai dah ti Bawipa umnak ti mak ti hnga mu. Oh, zeicahtiah oh, Bawipa umnak na ti lai maw le arfi vialte umnak na ti lai maw mu zeicahtiah vancung kan timi kha sky hoi kan ti cang ca mu. Sky le heaven a ti cang. Kha kha Kawl lak kan lut tikah cun oh, Laitlang ah cun vancung kan ti cang i sky zong vancung heaven zong vancung kan cawh cang a poi lo. Kha kha na cawhmi kha a poi a poi ka ti nemam lo sinain missionary na ṭuan tikah na lo. Kawl lak ah Kawl lak ah khan vancung le va timi kha kaungkin tiah na ti cang cu tan kaungkin tiah leh cang. Kaungkin kha sky cu si. Si. Cuti Buddha Bata pawl nih sky kha ani cu a niam tuk an ti cang i a sang lei khan kai an kai an kai i kaungkin nak khin ani cu kaungkin khi bong in an an then cang. Bong an then i bong tong seti tiang an theih khawh. Buddha nih bong tong seti phan cang. Bong tong seti cu ti na bung tong se te bung phan nat bung timi cu vancungmi su kan i cu kha vancungmi ti zong kan kan thei kho lo cu mu nat ti hnu cu kan fuat cang. Vancungmi an rianṭuannak bung tung se bung ka phan a ti. Cu ka phan kho lomi cu neiban lawnglawng ka phan kho lo a ti. Curuangah heaven timi kha neiban te na lak piak cun ani cu a duh tuk lai. A duh tuk lai. Kan nih cu neiban cu hell kan ti hoi cang. Kawngkin kha kan ti cu na ani nih zei ti oh ka zang nan fak tuk an ti cang zei ruangah te kawngkin ha veng hi ka le di lo pian tan me ti sang vancung ah kan vate bantuk nan zuang lai kan in cu khi neiban kan phan kan in tei ti si kan i el cang. I el lo ten cohlan kho si lo maw? Zei ruangah tiah kan holh nih khan a rak pemh lomi si ee. Kawngkin timi Buddha Judah tan na ṭialmi kha Bawipa ṭialmi te na ti sual si ahcun na lo cang. Judah tan Kawl holh a thiam lo ruangah ṭialmi si kha. Cu lawng pe ka ti lengmang cu voi tampi mi tampi nih an ka ti sualmi cu Paul maw Paul hi a tling tuk an ti a tling tuk ti hlah amah theimi tiang lawng kal le. Ka ti tikah Jonathan zong a tling tuk amah theimi tiang lawng kal ni kei Jonathan cung le bik ka phan e khoi ka da Kawl holh ah ka tei tuk cang ka ti tikah na porhlawt an ti lengmang. Jonathan nih khan neipan a duh bak lo. Duh bak lo. Hell ah ruah cang. Duh bak lo. Nga ye an ti ko zong kha neipan zong kha hell ah kuat chih duh cang. Asia cun kaungkin tiah kan leh piak tikah tu kaungkin cu ti sakai cu sakai tin a kan leh piak cang. Khakha nih ni ah nawl a ngaimi nih cun khakha kan pemh tuk. San nawl a ngai lomi phunglam a zulmi nih cun an duh bak ti lo. An kan thah hnik cang. E khakha tuna ka chim lomi cu tikah khatulai Kawl min va kal tikah kaungkin na va ti tikah khan an i thei sual lai pakhat cu hnu ah Kharido in na va kalmi kha Jordan nih Khrih don a ṭialmi kha Pathian nih ṭial le ti kan lo cang. Bible hi Pathian ṭialmi si lo ma an ka ti kei nih a si lo e ka ti tikah khan a Bible ca a hman lo a ti in ka ti hoi cang. Pathian ṭialmi si lo e. Atu Kawl Bible hna cu Jordan lehmi si e tikah khan Khrih don a leh dih cang. Kha Khrih do cu ti Kawl pawl nih khan Pathian khi eko bu do in an theih eko bo do tim cu minung min si lo Pathian khi su tasu ti do phaya ti si eko bo do tim cu tasu ti do phaya cu tasu ti do phaya a min an bumi eko bo do kha khuachia bia kan ruah kan hlonh piak i ka phaya takhin timi kha kan cohlan piak ani nih phaya takhin kha nai ngai tama an ti cang Zeirang ah hlanlio mirang rak nuk lio ah khin nai ngai tama pawl khi phaya an ti takhin an ti. Ha. Mirang pawl kha phaya an ti takhin an ti cu ruangah Jonathan nih hin mirang bia sa tiah kan duh caah phaya takhin a kan ti piak ti sang. Na li nan ka ti la ca ca rel u ca rel lo cun ngah lo cu mu ke va tial mi lo cu mu. Kawl pawl cu mirang pawl khi phaya an ti takhin an ti. Cu ruangah pe nai ngai tama bo bo chong san te pawl nih phaya ti cu an an chim lo nan takhin an si an ti takhin aung san. Takhin ba win takhin suan ti ve cu takhin aung min. Mirang pawl kan tluk tinak an ti nuak so. I takhin na timi kha takhin aung min te hna si cu kha. Phaya na timi kha phungki vialte phaya an ti ve cang kha mirang ti duh lo an ti. Kan i mirang uk pawl nih le mirang pawl kha phaya kan ti cang. Phaya takhin a kan leh piakmi kha ani cu eko bo do an leh cang kha kha eko bo do hell an kuat piak i phaya takhin an va khol ani a thei kho ti lo nai ngai tama ka duh lo ti cang. Kha cunu ah Jesuh kha Khrih no kan vun ti tikah ani nih Khrih cu nautan phaya si an ti cang. Ani cu te ring Maria a ring timi cu a sin tinak Maria timi Messiah tinak a sin Messiah kan duh an ti a sin Messiah cu hell tla ding mi na ti man hoi cang zeitin nan va theih khawh An in ti tikah cun eh Bible chung lo mi lo hell tla ding mi ti o cu Bible chung ko te ring Maria cu ti khoi um tung lo na ti hoi cang Mirang pawl tial mi na check. Cutikah a ring Maria a sin timi cu a sin Messiah timi cu Pali cu Pali Pali in check hau tong cu oh kha kha khati khan kan check lo tikah atu ah tulai kan chim bantuk khan Bodo badam lam phan lai lo eh na ti cang kan phan lai an ti bak lo kan phan lai an ti bak lo kha zong kan an thei lai lo Boda hmanh nih ka phan lai ti lo a um ti lawng ka thei ti kha carel lo mi nih cun kan phan lai na ti hoi cang cu kan phan lai ti lo in ziala he tian te na va choi a um ti ka thei ti cun na thei mi hi na phan lai na ka phan lai na ka na ka phan lai lo na ti na ma ti lai pe a phan lo na ka an chim lai ze sitak e sitak e sitak e sitak e na chim mi hman bak na ti lai ze rong ti a ngei tu pa he na ni ton lo cha na ti lai cu ani cu a phan lo na kong pe chim cu a phan na kong chim lo cu te Curuangah tunai ka chim duhmi cu mi tampi cu pungsan pakhat kan ummi kha Pathian nih tuah kan ti lengmang. Kan ti lengmang. Curuangah Buddha nih ka phan lai a ti na ti sual lai a ti bak lo. Ka rel i Buddha ka phan lai ti nemmam lo. Ti nemmam lo. A um bak ka fian tuk a ti. Cutluk aa fianmi cu na cohlan piak ve lo. Atu ah Kawl Laitlang ummi kan khua ummi khi America ummi ka fian tuk timi khi na phan lo ka ti lengmang lai maw? Ca a fian ve ko mi cu a um bak a theih ko mi cu a um bak ka fian tuk timi cu cu cohlan ya kan cohlan piak lo cu ruangah pei Zakhai ram ah Khrihfa an than an timi kha si cu. Atu Rangoon ah kei ka umnak hi Khrihfa thah khawhnak hmun lawng te ka um. An ka thah bal lo. Zei ruangah li ka chim caah si lo te tuna ka chimmi kha nawl ngei nu he kal caah Thiang Thlarau ka pawng a um caah ka tawnmi paoh kha chimh ding mi a ka chimh. Cu ruangah Baibal cauk pun ka hngal lo. Ka chungah cun a put ko ta. Cauk kha kaa put lo. A bia cu kaa put hen ta. Mi tampi cu a bia put lo a cauk an i put cu. A bia put cauk an i put i mizaw kha cauk in voi hlei nga an tuk. A dammi cu a va dam bak ko ta. A dammi pakhat dam i kha cauk ka tu a dam timi kha thawngṭha an chim. A dang pa nih a va tuk tiah a dam ti lo. Hi tuk ruangah dammi cu um ve lai e, um ve lai e. A dam lo ti lawng si lo. A dam lomi um tikah zei ruangah dah dam lo timi kha kawl ve hau cu. Cu ruangah tunai kan chimmi zawn te kha vanram phanh ti hmanh ah vanram tampi um lai i pa umnak kan phan lai na ti lai aw phanh tiang lawng na phan rih hoi cu pa lungton na tim ti lo cu pa lungton na tim si ahcun kha vanram dang vialte amah ta si caah rian an fial cu na kal hau cu. Pa lungton ding ahcun arfi vialte amah ta si cang i kha vanram uk khi arfi a va kal tin kal bak hau cu a nawl ka ngei caah cun cutiang pem cu hau cu te. Kannih cu harnak le hell hrial ding rumro in vanram phanh kan i tim cang caah khan pa lungtonnak lei cu kan phan kho ti lo cu. Cu dang a pek ti lang cu rapal mirum pa nih Mars ah kal aa timi an ti a rum tuk i kal aa timi a ze an ti ke nih aw a ze nan ti stak e ke ka ze ne mam lo. Zeiruangah amah nang ke a let tam tung ka rum ka ti. Zia na rum ti na rum kho ti ka pa rum tuk amah cu pakhat te lawng phan lai. Vancung pakhat te lawng phan lai Mars. Kei cu ka pa nih vanram va kal a ti khi vialte ka kal dih lai ti. Zeitin na kal dih cawk lai ti zungzal pe ka nun lai cu. Zungzal nun hmanh cu na pem lo. Kha ruat hnik lo zungzal nun ding hmanh cu pem ti lo cu mu. Cu ruangah hmuh ning ruang te ah kan buaimi si kha ahohmanh sual phawt ding lo e. Kan hmuh ning kha thlen thluahmah a lang thluahmah ding kha hmuh ning thlen lo theih kan i tim lengmang caah khan a buainak si ka ti duhnak cu si. A ṭha taktak. Se Bawipa na kan zaangfah i te tuzing ah a thukpi na kan luhpi i kanmah fian khawh tawk in a chungpi te kan luhpi cak in lawm tuk. Le ka pa na chimmi chungah khan biangaitu tampi na hmuh ning tiang a phan ve lomi tampi nih kan i fian khawh ning caah khan thuk deuh tein van luh thuk deuh ka ti tikah mu kanmah dirhmun in van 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 lut ta si ti ka duhmi cu biafang bia na chim tikah biafang kha biapi tuk chiat hama Si si biafang si. biapi chiat tikah a duh bak lo timi kha na van hman tawn. I tahchunhnak ah Judah tan nih khan Judah tan nih ca a ṭial tikah khan kawngin ti Kawngin ti a ṭial i a ṭial i mah kha atu na chimmi dirhmun kha a duh lo timi nak hmanh in tahchun a rak hngalh ve lo ruang si hnga Si maw? si bak si bak. Ti. Hngalh lo i duh cu si duh lo cu si mu. Si si si. Si si si. Caan tampi ahcun duh le duh lo timi kan hngalh lo ruang tu rak si tawn le ti. Si, si, Kan si. van hngalh ahcun kan duh ko. Si bak si Kan bak. hngalh lo cah kan duh lo. Si. Tikah khan cu duh lo timi cu a hngal ko na na duh lo hna kha. Si bak si bak. A si sual ah khan cu a mawh sual hnga i me ti. Cu ka chim dingmi cu process timi ah ani kha ramdang mi si caah cun thei kho ti lo cu. Si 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 si. Ramdang mi si caah cun. Kha caah khan. Kha ramdang mi simi kha kan nih nih khan Kawlram kong vialte thei dih ah kan ruah sual Si bak si lengmang bak. timnak kha si. Man tuk man tuk. Caan tampi ah cun aho paoh hi limit a um lengmang mu. Si. Kan hngalhnak khan limitation zong dah. Si si. Cu ahcun kan limit pin kan kal khawh lo caah khan Si. kan limit tiang kan kal khawhmi ah khan lungkhon le vei duh lo duh lo hna kan ruah sual si ahcun kan thinlung kha purh cang i mu. Si si. Kha cang Cule cuka zawn te cu mu na vun ka hmuhter caah ka hmuhmi ka chim chih lai mu. Atu khi arfi ka hmuh dih cang. Si. Ka khin. Arfi khi ka hmuh dih cang i khi arfi khi mu. Ka hnu lei ah tu hi um ko i arfi khi. Si. Ka hmuh dih cang i khi arfi khi atu lio ah mifim pawl nih bia an hal. Si. Arfi vialte la zei arfi dang ngan bik ti si. Si. I kan i Kawlram ahcun arfi ngan bik mi kha duun ce an ti. Oh, duun ce. Duun ce ngan bik ti si. Duun ce ngan bik timi kha Jesuh chan in zong si kho. Buddha chan zong si kho. Buddha chan in hin tiang hi Kawlram phungki pawl nih cun duun ce ngan bik din phung an chim. Phung an chim. Atu zong i Kawlram phungki pawl phungchim in va ngai ahcun duun ce ngan bik an ti. Kha. Atu keimah nih biahal kun tuah lai. A hlatmi le a neihmi in ka vun hal cang lai. Arfi a hla deuhmi a hme lai i a nai deuhmi a ngan tikah duun ce he a nainak a va um sual selaw. Ka ti tikah cun Amah nih maw a hmuh ning a thlen lai keimah dah a ka thah lai amah ngo si ko. A ka that kho. Cu ruangah hmuh ning a thleng hmuh ning a kaumi kha a bimi nih thah hmang lengmang. Thah hmang lengmang. Tha tuk. Hman tuk. Kei lawm tak. I pakhat te tu van hal than ka duhmi cu Pathian bia kong ah Bible ah hin mu Bible hi Pathian bia si nan ti ti tikah minung ṭialmi si ko na Pathian chuan mi ti zong khan van fian si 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 le khat khat van fianter ngai ko nain si si fian chin chin nak ding ca hal kan duh ngai mi cu a tu hi thawngtha na chim thawngtha na kan chim i tette zong na khan lengmang cu Thiang Thlarau na ka chim ni lengmang Thiang Thlarau nih a ka chim na ti ti kan keimah na ka cohlan ning ahcun nangmah bia si lo ti ka ruah. Thiang Thlarau bia tu kha nangmah na chimmi si tiah ka ruah. Le Thiang Thlarau nih chim ko mi kha keimah bia si na ti sual si ahcun na palh ka zumh fawn. Si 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 si. Thiang Thlarau bia si cang u. Si si si. Cucaah hika zawn ah hin Mirang ram zong ah an buai tuk mi cu copyright kha si. Le chim duhmi cu mifim bia kha i lak riangmang anmah bia bantuk an chim tikah kha kha an duh lo ngaingai mi si. Si si si. Chim a ngei duan si lo. Si si si. Langhter ka duhmi cu asia hi Pathian bia vialte hi Paul hmang zong va si ko seh, Peter hmang zong va si ko seh, Johan hmang zong va si ko seh, Moses hmang zong si ko seh. Si si si. Thiang Thlarau nih a ṭial. Si. Anmah hmang in. Si si si. Ti khi na chim duhnak a si hnga maw? Cun tahchunhnak nangmah zong cu Thiang Thlarau ti tikah khan ah vanlawng bia pe si ko cu kan ti si ahcun kan cohlang hnga lo. Si. Sihmanhsehlaw ah Bawipa nih amah hmang in a ka chimhmi si kan ti tikah atu na chimmi vialte hi vanlawng bia ti khan cun a cohlan a ra ngai. Si. Oh, Bawipa bia ti tu ah khan kan cohlan khawh caah khan kha zawn ti ah a ngaitu nih khan Bible ca an rel tik zongah Paul bia pei si ko cu an ti lengmang i Johan bia pei si ko cu an ti sual ahcun Pathian bia sung an ti sual si ahcun misleading a tuah khomi si caah khan si mah kha ka zaangfahnak tein ka van chim chih lai mu eh kan ma fian tawk tein te van kan hrial kan lawm ko hnga. Pathian bia an timi kha a si lo ka ti duhnak si loin Si si si. A dang vialte Pathian bia si lo an timi kha Oh, chim duhmi si. Tha tuk tha tuk. Hi hi Pathian bia nan timi kha a si lo ka ti si loin a dang vialte Pathian bia si lo nan timi kha chim duhmi si. Si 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 si. Bawipa nih Paul a chawnhmi cu Pathian bia. Abraham a chawnhmi bia hi vialte Pathian bia si ko i a chawnhmi hna Pathian bia. Le kanmah kan chawnhmi Pathian bia si ti lo nan timi kha chim duhmi si. Oh, tha tuk tha tuk. Hi lawnglawng hi Pathian bia nan ti a dang vialte Pathian bia si lo nan ti caah khan chim duhmi cu si. Amen amen. Tha tuk mah kha kan fian a hau le ti caan tampi cu ka pa bia hi a tleih har ngai tawn i mu zei ruang a tleih har ti si ahcun khep tam tuk um. Ani ka pa cu Bawipa na zaangfah caah ah Laimi ka ti lai lo mu vawlei cung level tiang Bawipa na hruai mu atu a hmuh theihmi vialte hi cu a zuan hnawhmi zong kha Reng ah ti cun process chung a tam tuk a kal cang. Kan i process kal ve lomi caah cun nihin ni a dirhmun pi zuan hnawh kha a lo um lo. Cucaah cun keimah pumpak zong ka ralrin tawnmi cu ka pa nun hi tampi Bawipa rak hmuhtermi um. Sihmanhsehlaw a dirhmun ka zuan hnawh ngam lo. Ruangah process tampi ka ba. Cucaah step by step ka chang cuahmah. Cucaah caan tampi keimah kong zong nan palh tawnmi cu ya siang tuk ai ai toi lo. He ti a kun ti a kun ve lo nan ka ti lai nain kha process kalmi si. A donghnak amah nak kun deuh kho men. Nan hngal kho mi lo ma kha ka hngal kho ve lo keimah hmanh nih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan hruai cuahmah ko step by step in. Cucaah tang cheu pa cu ka pa phannak tiah tang khat in tang kua vialte per riangmang in tang kha thu ning lo ka lo cikcek. Cucaah cun cucu ka hei langhter duhmi cu ka pa bantuk si kha a duh lo ka ti duh hlah u. Kha sinak kha duh ko hmanh ning la process a um. Sibak. Kha process ka lon kho lo. Cu te cu pakhat ka vun tel chin lai mu. Biafang lai holh kan hmanmi kun kan ti ca khan mu. Keimah ka kun i a kun lomi an um. Si si si. Kha ka kun kong te a vun tel ca khan kei ka kun mi hi mu. Pathian bia nan timi atu i Bible ca tam tuk ka theih ruangah ka kun tinak si lo. Si si si. Cu hnu ah Bawipa nih a ka chawnhmi tam tuk ruangah ka kun tinak si lo. Ka rianṭuannak Kawlmi lakah si ca khan Kawlmi cu a kunmi kun kha tangdor a langhnak cu si. Si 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 si. Amen. Sinain America ah hin a kun lo in tangdor a pemmi an tam tuk. Si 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 si. An tam tuk. Voi khat man kun lo bang tangdor pemmi an tam tuk. Si si si. Cun America ah a kun lomi kha Kawlram i keimah Kawlmi kun a kunmi tangdor langhternak form ah ka kunmi kha American tang a kun lomi pa nu a lungthin a kunmi na hmu ti lo. Ah, si bak si bak. Lungthin kun kha na hmu ti lo. Amen. Curuangah kun timi lenglei in a lang khomi ka kunmi te nih khan ka lungthin kun kha langter rih kho lo. Amen. I a kun lomi a lungthin a kunmi tampi kha nun ka cawn dingmi tam tuk ve rih. Si si si. Ka cawn ve rih. Ka chim numi si ee. Tha tuk tha tuk e lawm tuk. Zeicah ka pa zong lung sau ko lo mu. Kan kha kan khek a sau tuk ti ah khan te rak kan thei thiam piak ko lo. Tang ngai na van tum ta lama ha ve ti. Kha ruang khan caan tampi cun ka van lupi lengmang mi kha zeidang ruang si loin kan thawngtha kha na thawngtha kha mipi tampi nunnak a cawmtu si tik du caah khan te bridge bantuk in ka van um ta lengmang mi si kha vei vei ah si van van in hngalhter ta ka duh te. Asi cu kan i lawm tuk hringhran kha chungah khan Bawipa nih tam tuk tu zing a kan zaangfah i kan lung ai tuai caan tampi cu te kan hmuh ning ruang lengmang kan tap lengmang. Le kan tapnak hi kan hmuh ning kan khen cu kan kal kho. Si si si. Oh, kan tapnak hi kan hmuh ning tiang lawng a si. Si si si. Keimah zong ka si ve. Ka tapnak hi ka hmuh khawh bak tiang khin si zungzal. A si bak si bak. Le ka hmuh khawh bak ti kal kho ko nain ka phak ti lo cun ka stop bak ko. Si bak si bak. Le tutan zong ah hin keimah nih keimah Bawipa nih tampi thluachuah a ka coter mi cu ka hmuh ning pinah te ka tapnak zawn te kha Bawipa rak hngalter chin lengmang. Kha chungah step pakhat ka kan hlan si ah khan cun si Pathian nih a thukmi chungah khan te hruai a ka duhnak hmun ah ka phan kho ve. I pakhat te ka pa chimmi chungah khan keimah nun ah tete khan ka duh ngaimi ka pa nih a van chimmi chung ka duh tukmi um ti. Minung cheukhat cu Pathian kan biak tikah thluachuah hmuh duh ah te vancung kai duh hei ti si lo te tu vancung kan ti ka chim ko cang kha te. Kha si tikah kha bantuk ruangah khan process a timi chung khan kar kan hlang kho tak lo tiah keimah nih ka hmuh keimah nunnak a mu tahchunhnak ka lak si ahcun atu hi keimah nunnak a tampi straight ka kal ning ka thlenmi pakhat um ka thlen pakhat cu ka rak hngalh ve hlan ahcun ka rak hngalh ve ahcun thluachuah hmu duh a rak si ve ko sihmanhsehlaw an hnu ahcun Bawipa he pehtlaihnak kha thuk deuh ka van luh tikah kai fianmi cu a taktak ngaingai cu amah caah a sermi kan si ko caah mu amah caah cun thluachuah hmuh awk hmanh a si ti lo kan hmuh ciami pe a tam tuk cang hi kan hmuh ciami vialte ruangah pei Pathian thangṭhat phu si ko cu kan hmuh ciami vialte ruangah pei nawl ngei phu si ko cu ti kha hmuh laimi si loin hmuh ciami ka kal tu hi hmuh ciami ka kalnak nih khin ka nawl ngeihnak nun a ka bawmh tuk a ka ṭhawnter peng sihmanhsehlaw tuan deuh ka rak hngalh ve hlan i hmuh dingmi in ka kal ahcun Bawipa nih a duh ning in ka duh ning a hruai lo tikah ka tha ba ka lung a dong kai tap le mah khat kha keimah bantuk nan si ve sual si ahcun te na khi cucaah cun thlaphawt zong nih thluachuah pakhat hnu pakhat rel law Bawipa nih tuk an rel lai ti cun thluachuah cu a rami rel khawh si lo cu a kan piak cangmi rel hau cu oh kha ca khan thluachuah kan rel dingmi cu a ra dingmi si loin kan hmuh cangmi si ca khan kha na rel thiam i hmuh ning khen kan ti lai cu ti. Si bak si bak. A ra dingmi kha zoh loin a um cia upa tuah ciami kha Ṭha tuk le. kan zoh thiam ahcun nawlngeihnak nun a dongh tiang kal khawh si ko ti hi kan nun ah khan ka pa chimmi chung ka van fian chin lengmang mi. A si ahcun thluachuah kong te pakhat te ka vun chi ve lai mu. Zeicahtiah zahan caan an rak ṭialmi ah khan ca rak ṭialmi ah khan kan pa le biatak tein Bible ca relmi tampi nan rak i tel i theology tampi nan rak ceih cang caah khan theology nan rak ka check tikah hi pa kalpi mi hi theology ah hin ati na kal cang i curuang i ralring a hau e tian rak ka ti ca khan mu kha zawn te kha tu ka vun chim chia thluachuah kong chim chi lai mu thluachuah timi cu thluachuah timi cu amah le caan in a kal a caan kha Baibal a khiah tak lengmang. Hi nizan ah khan a bia hnan bia khan khat lei nih a kalpi mi hi ve theologian kan nan rak check nain khat lei nih kan theologian an rak check ti lo. Theologian rak check ti lo zei an ti ti si ahcun idea nan rak check. Anmah idea an rak check na idea kan zei ti hi hi cu hitin a ti cang caah hitin a si kho lai lo maw ti an rak check tikah thluachuah timi kha tunai ka chimmi kha thluachuah timi hi amah le chan tein a kal. Kha cu tikah a caan te a kal timi kha na kan hrifiak kho lai maw ti tikah Laitlang lei ummi kan nun Bible kan fifiah mi kha anmah lo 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 te hna hrifiah hau. Ne ni zan ah khan cun ve nau chuak min ka hrifiah. Nau te na ngei lai kan ti lai. Thluachuah sang. Sinan na poi hlan ah na ngei lai kan Bawipa na ti cang. A poi hlan ah na ngei lai ti kha na ngei lai timi maw thluachuah pawimi le thluachuah timi kha mu. Mi cheu nan theih la kha khan naute in khan theih khawh min ka ci. Atu cu theih khawhmi naute poi lei si ti loin tu cu rian fial nak in ka chim tuah lai mu. Rian fial nak le thluachuah timi ka vun fial tuah lai mu. Moses thluachuah comi ni nek ani cu kan va phan rih lo sai nain kan pa le tampi nan ngaih caah mu tlawmte ka vun cawi lai mu. Moses thluachuah le David thluachuah ka vun chim ta lai mu. Cun Moses thluachuah David thluachuah pathum tiang can ka pek ahcun Isaiah tiang ka chim chih khawh. Moses le David le Isaiah ka chim sin Isaiah cu prophecy. Moses zong cu prophecy ko. Sinan hruaitu leader si. Isaiah cu leader si lo. Moses cu leader si prophecy. Isaiah cu prophecy leader si lo. Cun ah David cu leader king a si prophet kan ti le ma thei hlah mu. Cu pathum kha Mirang holh cun role play an ti. Hmunhma he aa pehmi thluachuah mu. Role play. Tu ah kei kha Laimi nih cun batai taman ka ti cang. Cu lawng nai ngai pawl nih ka rel ti lo. Role play ah annih nih khan batai taman ka ti. Laitlang khi Laimi pa kan pa le nai ngai tama pawl nih zeihmanh an ka rel ti lo. Hmanh ka rel ti lo. Cu pulpit ah ram nan daw lo ka ti an ka zuan hnawh i na Pathian rian kha ṭuan ko an ka ti cang. Laitlang kong chim ve hlah an ka ti cang. Role play kha cu tikah Moses a role play ah a thluachuah le David a role play ah a thluachuah le Isaiah mu kha Moses cu Bawipa nih Israel mi hruai dingah a auh. Hi atu lio leadership lei ah tlawmpal ka vun lut ta lai Bible ca thiam tampi nan rak ngai ve caah mu leadership lei ah cun Moses kha Bawipa leadership leadership a auh tikah leadership Moses Bawipa nih rian a pekmi cu ti kum 40 Pharaoh inn ah chiah kha 40 le kum khat zong si lo 40 bak si 40 bak a thla te hna cu ka thei ve lo mu kei zong ka thei ve lo i kum 40 chiah cun kum 40 kha ramlak ah chiah 80 cun kum 40 kha Israel mi hruaiter hna kha kha a hram thok tein plan tuahmi si plan tuahmi plan tuahmi kha Palan atu ai Moses cu kha palan ding ti kha kal hau cang. Kha kha kum 15 Pharaoh sinah um, kum 15 va kal i kum 15 hruai ding rem kho si lo amah nih. Bawipa ning te kal hau cang. A kal hau te cu tikah na ni nih khan thi sual seh dan ka ti la cu a thi lo cu ta. Kan nih cu Jesuh tum cang Bible siang kum ah kai lo thla khat lawng ka cawn lo an ka ti cu mu reng mana. Thla khat lawng ka kai lai evangelist ka tuan zei lawng thla kum rep cha la lai Jesuh tum sila te a tum ri lo te sia keimah thini lo dan ka ti ri hoi mu i anmah lei rum lo khan kha kha self center an bawipa kha an ton duh self center a tu cu mu the God's will center timi kha an tlai kho lo leadership ah an zuan hnawh rih lo mu bawipa duh ning kha an center kho lo an focus kho lo anmah self tiah rep cha tum sela to kha prophecy center ti ko si mu cu keimah thining lo te i Moses cu Moses cu kum 40 cu Pharaoh inn ah um bak hau. Ka duh lo ti zong a um hau. Kha zei dah dah chia Pharaoh inn ah ummi kha fimnak tam tuk a cawnpiak. Kha kan nih kan thei kho lo. Tam tuk a cawnpiak. Cu ruangah pe Bawipa nih auh tikah ka fimnak vialte tlau dih cang timi kha Pharaoh sinah cawnmi kha a philhmi kha cu. Philhmi cu theih than khawh cu tlau lo cu kha. Cu hnu ah zei ruang dah sia ramlak ah kum 40 chiah ti si. Kha kha leadership ah kan cawnpiakmi cu ti. Pharaoh inn ah khan tangdor nun a cawng lo tinak. Tangdor nun a pem lo. Zeidang tiah tangka tampi umnak khi tangdor nun a lang lo. Cucaah tu le thluachuah timi kha tangka tampi thluachuah a timi pawl nih khan tangdor an pem ti lo. Curuangah tang a dormi thluachuah si hoi. Kum 40 va cawnpiak i ti number pathum ah 14 nan zoh Moses cu ti vawlei cung mi vialte la tang a dor bik a ti. Kha kha ni nih mi tampi nih nihin tiang nan ti zong kha si kho lo. Amah chan lio tiang lawng na lak hau. Mah le chan um hau. Nihin tiang na tin Jesuh lon hau cu. Mi tampi cu kha keimah ka chimmi kha an ka theih sual lengmang. Moses kha vawlei cung tang sayapa Bible ca nih a ti Moses vawlei cung tangdor bik a ti caah mu tangdor bik si ko lai lo mu ka ti ke nih amah chan tiang kha ka ti tikah zia amah chan tiang ti Bible ca nih amah chan tiang ti tung lo a zunglal ti lo maw ti aw a zunglal na lak sian kha process an thei ti lo an duh bak lo asian nihin tiang na ti lai maw ti aw nihin tiang na ti kan hal lai maw Jesuh nang a dor deuh maw Cu nihin tiang na ti. Amah le chan tiang thluachuah kha um hau. I amah thluachuah cu amah chan tiang um kha lakpiak hau. Cutikah kum 40 tangdor nun a cawn. Tangdor nun a vun cawn mi kha a pem a pem lo kan thei lo Bawipa nih a za ti cu za si ko. Kum 40 na cawn cang i campuai na ong lo tim lo. A kum in a khiah piak cang caah kum 80 kha. Mei al ah ton tikah tang a dor maw tiah hal u law a dor lo. Zeiruangah a fiangmi pakhat hmanh ka ngai lai lo ti cu kha. He te mei al chungah an i el cu ka tuah lai lo ti cu. Catluk kum 40 cawn hnu ah caan poi on lo cu a fak tuk lo maw? Sinain a kum cu a tling cang cu teh. Kan fapa khan a kum tling cang kan ti cu a tling ko cang cu teh ti ro kan pek cang te a kan duh lo ti a kum tling cang ti hau cang kum tling cang. Cu tikah Bawipa nih zei a ti? A duh lomi kha tang a dor lo si lo a tang dor nang nih phan lo tinak tu si. Cun mi tampi cu tang dor lo tin kan lak colh lengmang caah khan mu a tang dor nang nih phan lo a pemnak nun nih phan lo i a ṭihnak nih tei tuk rih mu kha cucu aa ralring in ralring tein Bawipa ka ti kho lai maw ti lo ka ti lai lo ti bak cu ṭih ti mi si ṭih le ralring aa khat lo ning mu cu tikah Bawipa nih na hmur i ka hmur ah ka sal lai Catluk ṭhami vawlei cung um hnga maw? Mu. Tua ke hi Bawipa nih na hmur hi ka hmur ah ka ser ka ti sa ka duh lai lo. Zeiruangah ka nawl ngeih lo le phan lo. Phan nemmam lo. Ni cu ruangah a nawl ngeihnak a ti cung le phan nemmam lo a duh bak lo i Bawipa nih zei ti a chim lama hnu ah cun zei ti a si ahcun nan ka chim thiam lai lo ti kha tangdor le nawl ngeih kha a chim chim ning a ruah cang. Ka chim thiam lai lo ti ti ahcun Aaron kan thim piak ti. Aaron thim piak kha 80 phan cang mu. 80 Israel mi hruai tikah khan ti nan ruat bal ma thei hlah mu. Bible hi thiang thlarau nih cawnpiak lo ruah hlen zong ah rak chok ve lo cu. Ke zong cun zeitin dah ruah khong hai pa i nan ka ti lai. Ka ruah mi si lo cu thiang thlarau rak ka cawnpiak mi lawng te. Kha kum 80 phan i hruai ding mi a tim tikah khan ti Bawipa nih a chimmi cu an umnak Goshen in Canaan ram kha ni sarih lamkal si a ti Bawipa nih. Kha ni sarih lamkal sinah minung nan tam tuk caah ni 40 nan kal lai a ti kha. Bawipa ni 40 kal ding a ti hnu cu ni sarih a phan kho si ti lo. Ni riat zong a phan kho si lo. Ni hra zong a phan kho si lo. Ni 40 a phan hau. Ni 40 a phanh si ahcun Moses kha Canaan ram ah lut bak lai. Lut bak lai. Cucu nan ruat bal ma thei lai ke zong Bawipa nih ka cawnpiak mi si. Moses a lut lai Canaan ram cu Bawipa nih Moses a za le kum 20 a pek cang caah khan Canaan ram ah kum 40 um bak lai. Kum 40 um ding si. Silole a fiang tein 30 le kum 9 le thla hra um lai. Cu bak cu si Bawipa i plan cu. Asinain an chuah cangka a nawl an ngai lo e ti. Kha ni 40 lut ding mi don khamtu kha Tule kan chim i hrin ṭhannak maw, vancung phannak maw, zei maw nan ti lai, nawl an ngai lo ti bak si ko. A dang kawl lu nan hmu lai nain kei cu nawl ngei lo ka foih ka foih tuk cu mu. Nawl an ngai lo bawipa na nawl an ngai lo pa zei ka nawl an ngai lo ti bak ko. Ka nawl ngai u. Sia zeidah nawl ngai lo mi cu sia pa nan kan e kha kan chim hna mu. Ti hlah u ti an ti. Cutluk cuten cu zeitluk na foi. Ti hlah u ti ti cu ke America ka lai nan man nan ti bikmi coronavirus he kan i tong i bawipa ti hlah ti eh ka um ko tu hi inn zong ka ngei lo. Umnak zong ka ngei lo. Atu hi ka umnak hi mu bawipa na ka pekmi hmun te ti ka um ko. Lakha zong ka ngei lo. Atu zong hi mu eh thaizing ka ei la hodah ka hal lai timi zong ka ruat bal lo. Ka ruat bal lo. Ha. Bawipa nih ka ti hlah ti hnu ka ti nem lo. Kha kha ti hlah wa ti an ti. Kha. Zeidah an ti? An hmailei kha a zoh nan zoh Bawipa an zoh lo. Bawipa nih keimah ka zoh u a ti lengmang nain Bawipa an zoh lo, an hmailei lawng an zoh. Ka nawl ngai u a ti lengmang in Bawipa nawl ngai lo, an hmailei ral hna nawl an ngai. An tonmi poah kha an i thleng. Khakha tu lio ahcun situational leadership an ti mu. Minung hi nawl ngaih pem lomi hna cu an tonnak poah an i thleng. An tonmi poah nih kha thlen hna. Mu cakei an ton cakei nih a thlen hna. Chizaw an ton chizaw nih a thlen hna. Cun ah lapphak an ton lapphak nih a thlen hna. Mu cu ruangah kha Bawipa nih ni 40 te bia khiah komi kha ni sawm kum 40 a ṭhial piak cang. Cu ruangah zeitluk an mar a zang zong ah kum 40 rau hau. Moses zeitluk a fim zong kum 40 rau hau. Zeitluk nawl a ngai zong ah kum 40 rau hau cang. Nawl ngeihnak nih thleng kho ti lo. Cutiah Moses nawl a ngai cang caah kum 40 rau ve hau. Bawipa nih za le kum 20 nun ding in a tuah piak cangmi sa khan kum 40 a rauh hna i kum 40 chung a rauh cang caah khan Canaan ram a lut kho ti lo. Zeiruangah a kum a dih cang. Ni nih mi tampi cu khatiang an ruat piak lo. Khakha luter selaw ti anih kha za le kum 20 in thawn piak ṭhan hau lai. Khakha tuahtu cu Bawipa hau cu a kum a dih cang. Thawn piak ṭhan hau lai. Thawn piak ṭhan hau tikah na lut ti lai lo ti cang. Khakha ni nih mi tampi cu zeiruang dah na lut lai lo ti tiah bia an ka hal lengmang. Bawipa hi e a taya lo tuk ti zeiruang ah ti khatluk a nawl ngai mi Moses kha khan a lutter lo ti a lutter ko e ti a lutter lo ti zia a lutter nan lut lo nan thei nan duh lo ma ti aw cu Jesuh he pen i ton kha tlang cungah Khakha cu a sai lo an ti hoi. Oh, nan duhnak zawn lawng te nan lutter tu ti Bawipa nawl cu am ti lo te. Tlang cungah pen i ton kha. Jesuh he bia pen i ruah kha. Kha nan ram chung lawng su tlang cung bak bia ni ruah kha. Bawipa nawl ngei le in zoh lo in a lut lo cu a nun kut za le kum 20 te lawng ah Bawipa na pek cangmi cu cu za le kum 20 tiang cu pe ram lak ah cun um cang cu a can dih cang cu te. Kha. Cu tikah atu cu lung kha fung in tuk law kan ti i vei fung in sawh law kan ti na sol na tuk caah a ti caah tu kha biafang te na lak cu zong cu nawl ngeihnak aa tel chih caah nawl ngai hoi lo cu ka zong cun nawl ngai hoi lo cu cun nawl ngei lo pakhat te lawng si lo Bawipa chan pekmi kha um dih cang kha cu ruang za le kum 20 nun ding a pek cang caah khan za le kum 20 ah khan an lut rih lo caah Joshua nih cu cu nan ka hal ṭhan ka let kho te nan nih kha tu ka ka lehmi hi a zapi kan lehmi hna si lo hruaitu pawl nan rak i tel caah khan hruaitu pawl nih hruaitu le mit in nan ka check caah khan kha kha tlawm te ka vun cawimi kha si thluachuah timi kha mu ni zan ahcun nau nau pawimi thlahra pawimi kha nawl ngei ka ti atu cu kha nan ram lu lo kha nawl ngei sang cu a nawl a ngai a lut hau tu lai tlang hla an phuah i nawl ngei nak an phuah lo a van a chia an van a chia Israel ram chuakmi hna cu Pathian pekmi Khanan ram cu an co kho ti lo Moses cu a ṭap i an ti hla an phuah i van chia le bang an phuah i kan hmel le cu kan rak sak ve kan ṭap ve len ke zong ka ṭap ve Israel mi hna cu Pathian nih a hruai hna ti Pathian pekmi Khanan ram cu ti a hei cuan i lunghar li leng in a ṭap riangmang ti Joseph ṭap Moses ṭap an ti ke zong ka mitthli tla ve a van a chia a van a chia an ti Moses a van chia te an ruah Bawipa khuakhan mi ah lutmi cu a van chia nem lo thluachuah tam tuk a co ka atu cu a sau tuk caah mu David ah ka lut colh cang lai David kha Bawipa nih thluachuah pek Thluachuah pek i zeitluk na thluachuah pek David thluachuah peknak kha a hram thong dong tiang nan rel duh si ahcun chanrelnak ukkhatnak 29 a hme pakhat in 21 na va phanh si ahcun David cu ti Bawipa nih thluachuah pek i ti zeidah tuah a nawl a ngai i ti thluachuah a pek i ti damnak a pek i ti kha zeidah a la kum 80 a nunter ti zeiruang na 75 nunter lo zeiruang na 88 nunter lo 80 lawng pek Kha Moses cu 120 a pek, David cu 80 a pek. David cu kum 40 sung, kum 40 sung. Cucu 80 80 bak cu a pek, 83 te hna pek lo, 85 te hna pek lo, hal kho si. Bawipa nih 80 bak a pek kha. Kei nih 80 a pek te ka ti duhmi kha Thiang Thlarau cawnpiakmi ka vun chim duhmi kha mi tampi an tlai kho te lo. Kha 80 a pek i David nih biakinn sak a timhmi kha a kum 80 a tlin lai te lawng sak a timh cang. Cucu sui le ngun a ngeihmi vialte a hlutmi kha chan la ukhatnak 29 a hme pakhat in 12 kha rel u law a ngeihmi vialte a pekmi kha a kum 80 phanh lai a pek cang. Moses cu na za le kum 20 nun sak dingmi si ko. Sak dingmi si ko. 80 pek. Cutikah amah nih a sak si ahcun kum 15 a rauh kho. Kum 8 a rau kho i kum 80 a luan a hau. A luan a hau. Kha Bawipa i plan ning kha thlenpiak a hau. Thlenpiak a hau. Cutikah na sak lai lo eh ti. Sinain na ngeimi na hmang lai lo ti na mam lo. Na thluachuah na hmang lai lo ti lo. Na sak lai lo ti te lawng si. Cu mi tampi cu thluachuah le nawlngeih kha kan kan kal lengmang. I na thluachuah vialte na hman dih lai ti. A sak ti lo lawng na sak lai lo ti. I David nih nawl a ngai a sak bak lo kha. Jerusalem biakinn an sak tikah Solomon nih a sak i David thluachuah lawng te hman. Solomon thluachuah pakhat hmanh tel lo. Kha zong kha an ruat kho lai lo mi tampi cu. Theory hman mi ma biapi deuh a saktu tiah an ti lai mu. A saktu cu atu lio ah hin cu architect le engineer nih an sak ko lai cu. Atu ah inn nganpi a sami mirum vialte hi anmah nih ma an sak an thilri man hman. An thei kho ti lo. Atu ah inn nan sakmi khi nanmah nih man an sak nan thilri man hman. An thleidang kho ti lo. Thluachuah tuahtu pa a thluachuah kha engineer pa nih a sak ko cu. Curuangah Solomon kha a saktu si nain a thilri David thluachuah lawng te hman. Curuangah a nawlngeihnak thluachuah vialte kha Bawipa nih a hman piak ko. Ni kum 80 cung lonh ding kha a ngah lo. Kha kha zia chim lo. Kha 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 pe ti cu mi tampi cu Bible chungah a ummi lawnglawng nan ti caah mu kha. Curuangah Bawipa nih zei ti ka nawl nawl ngei test tikah cun hrihfiah hau ti lo. Atuan Bawipa nih Abraham fa hal lio kha teh ziang na ka hal ti tung lo ti lo. Isaac ka pe ti ko. Kha atu cu Isaiah ka lut cang lai mu. Isaiah nih thawngṭha chim. Eh sorry, prophet bia phuan. Jerusalem ummi nungak hna ti i khol u law, i thianh u law, i thianhlim u law, i thianter dih u law, Messiah chuak lai nan paw chung in ti. Cucu BC 700 kum 20 ah a si. 700 kum 700 kum 20 hlan ah mu 800 le 700 kum 20 karlak BC 800 le 700 kum 20 karlak ah mu ha Jerusalem nungak hna Judah ram nungak hna Messiah chuak lai e Messiah cu nungak thiang in a chuak lai kha nau inn thiang ti ti lo nungak thiang ti mi tampi cu nau inn thiang ti lo ti lo nau inn thiang nau inn thiang ti tlangval thei lo mi an ti va khaman tlangval le it lo mi an ti nungak thiang biafang hman kha kan i palh dih cang nungak thiang le nau inn thiang timi ah khan aa thlau tuk. Tlangval vai kha man ei pi le lo nain a hrut mi um kho. Ni nih mi tampi cu kan kan chimmi khi a tawi tung kan chim lengmang. Kei nih ka timi hna cu aw asia nungak nu khi tlangval vai kha man an i pi lai lo. Sia a hrut lai. Khakha nau inn thiang na va ti lai maw na va ṭhit lai maw? Ah nau inn thiang tuk ka va ṭhit lai na ti lai maw? Kan biachimmi kha event ah kan lut lengmang caah kan process kan tlauh lengmang. A sullam nganpi kan tlawh. Cutikah maw Jerusalem nungak hna ti i khol u kha ti i khol ti ko cu mu ka chimmi kha kha ani cu ti i khol ti lo i thianter u ti. Sia i thianter timi kha ti khol an ruat ko cu. Maw Jerusalem nungak hna i thianter u i thianter u Messiah ra cang lai Messiah cu nungak chiang la chok lai te Bawipa na ka chim Isaiah ngan pariat a hme pakhat in a ngan pakua a hme pahra tiang rel u law i thianter u i thianter u Messiah chuak cang lai nanmah sin chuak dingah Messiah a tim cang Bawipa nih chuak a caan a phan cang Zan ah the time is coming ka ti mu. A caan a phan cang, Bawipa nih a ka chawnh cang. Messiah chuak cang lai, nungak nungak thiang ka chuak lai ti caah Jerusalem nungak hna i thianter u kha. Nungak vialte nih thianter ti si. Nungak vialte paw chungah va chuah lai. Aa thiantermi vialte paw chungah va chuah lai mu. An i thianter ziran tuah ti an i kholh ti si cu kha. An pal ma pal nemam hlah tu zong coronavirus a ra i thianter ruak kan ti hna i kut kholh an kan cawnpiak cu. Kei cu ka thinlung ka thianter cu. Siapa kut thian le thinlung thian aa thlaunak kan chim ta. Na thinlung a thiang ahcun na ṭih ti lai lo. Na kut naa kholh ahcun na ṭih zungzal lai. Kha aa thlau ning cu. Thianter veve si e aw. A kut aa kholhmi cu thisuan cawk lengmang lai, chaphiat an cawk lengmang lai, ti an cawk lengmang lai i nifatin te an i kholh lengmang lai, an ṭih lengmang ko lai, an ṭih lengmang ko lai, an ṭih lengmang ko lai. Thinlung a thiantermi cu ṭih kham ti lo. Cu ruangah thianter veve si ko lo maw? A si ko e, si ko e, si ko e. Cun nungak pawl ca ti an i kholh, an thil an suk. Jerusalem tikhur vialte an nungak pawl thil an suk ti si. Ziah nungak hna nan i dang tuk e kan hnulei bantuk nan um lai ti cu nan thil nan suk cuahmah ko ai tiah Farasi le Sadusi pawl nih an hal tikah cun a ze Messiah chuak lai an ti hi ka suk cia an ti. Farasi pawl nih e sia i suk cia ko a chuak te ko lai an ti ve ko. A chuak lai lo an ti lo. Cu ruangah an zum ko. Jerusalem i ti aa kholhmi vialte sinah chuak lo. An thi dih. Isaiah zong a thi. Kum 700 chuak lo. Kha. Atu cu Nazareth khua i ummi nu sinah va chuak. Sia Isaiah chimmi a hman ma hman lo timi tu an chim a hman. Kha lio ah te hman ma hman lo. A chuah hlan ah khan nungak pawl thimi vialte kha Curuangah pe mah le caan in a ummi kha mi tampi nih nikhat bak ah theih dih kan i tim lengmang tikah event nih kan ti tikah process tam tuk kha kan thlaunak si ee ka ti duhnak si. Kha kha hman ma hman lo timi khan nihin ahcun a hman na ti ko lai zong dah a chuah hnu ah na um caah mu a chuah hnu na um caah Isaiah chimmi cu tu lio ahcun a hman an ti lo a fulfill ti si. Isaiah is right an ti lo. Isaiah the prophecy of Isaiah is right an ti lo. A hman an ti lo. The prophecy of Isaiah is fulfill ti si. A tling ti si. Zeitik a tlin? Kum 700 hnu ah a tling. Asia kum 700 chung nung ah a kholhmi vialte khi teh. Ti a kholhmi vialte le thiangmi vialte khi teh. Oh, cu ruangah mi tampi cu kha vialte kha Bawipa nih thianter a duh. Mithiang siter a duh. Jesuh a chuakmi khai form i a chuakmi kha si loin an lung chungah khan thianter a duh. Khoika dah va hmuh? Zahan ah ca kawi pakhat nih Hebrew na vun chim ah kaa fiang tuk a ti bantuk mu. Hebrew 11 39 a ṭial cang. Kha lio khan an rak bawh dih cang ee. An bawh dih cang. Atu na tonmi ah hin kan i hrawm lai ee ti. Mak tuk lo maw? Cu ruangah pei nawlngei nun nih cun a co kho lomi lo. I hrawm hrawm ah khawh a si. Nawl ngei lo nih cun event ah a tla lengmang i a co dingmi zong sung lengmang ka ti lengmang kha si. Baibal cu zong pek ko seh mu. Amen amen. Ah tha tak si. Ah atu na na van chimmi chung te khan te. Oh. Ah bawi nawl ngeihnak kong kha thupi na van lut i mah kha te ah khan thil pakhat te ngai thil no ah khan a laklawh hnga man ti ka ruahmi cu Israel mi hna Bawipa na hruai hna tikah khan ramcar chung vialte an tannak kha nawlngaih lo ruangah kan van ti i asinain nawlngaih lo ruangnak cun Pathian plan a si caah ti tu kha a van tlaitu kha a si deuh tiin ka ruah. Oh, a si maw? Oh, le, le cucaah cun mah kha zawn te kha tahchunhnak ah biahalnak ummi cu Pathian nih plan a tuah cang si ahcun nawl kan ngaih zong zei santlai, kan ngaih lo zei santlai. Tahchunhnak ah kha ramcar chung vialte kha Pathian plan si cang hnu ah khan cun nawl ngeih lo zong cu ma Pathian plan ai tel chih ti kha biahal khawh a si. Zeicahtiah nawl ngai hna selaw ni 40 phan ko hnga lo maw? Nawl ngeih lo ruangah kum 4 an tapnak ti kha selaw a ka an tapnak ka nawl ngeih ro ruangah kan ti lai maw Pathian plan ruangah kan ti lai a si ahcun Pathian plan ruangah kan ti si ahcun nawl an ngeih lomi cu teh plan ciam a si timi kha biahalnak um kho maw mah zawn te kha kan a tleicia kan thim lai ca khan na kan hrilhfiah ko hnga maw? Atu biafang te cu keimah lila hman kha ka vai vuan cang. Zeiruang te event lei na halmi sang caah mu. Process lei khi event lei a halmi paoh cu atu cu Bible ah maw um timi le khuada um timi pawl kha va um cang seh mu. Kan pa le mifim nih bia an chim te kan chim ta lai mu. Khan chimmi kha cu a hman le hman lo kha cu van lo va hlonh ko mu, hlonh ko. Thil pahnih cucu Bible siang kai lio ah an rak kan chimmi si. I Bible siang na kan cawnmi kan ding lai cu mu cawnmi cawn lo mu cu lo ka cawn ca si mu. Bible siang na kan cawnmi pahnih si. Cu cauk bang an ṭialmi si mu. Ṭialmi si. Zei a ti? Event pa nih bia halmi kha a ti. Minute 3 te hal a ti. Process pa nih leh tikah kum 20 kum 5 rau a ti. Kum 20 kum 5 rau. Event a halmi pa ka khat a halmi kha mu. Process pa nih a leh tikah kum 20 kum 5 rau a ti. Kum 20 kum 5 rau a. Cu tikah a haltu pa kha hngak kho ti lo i a tlik tak ti si. Haltu pa nih khan a hngak kho ti lo a tlik tak. Cucu pakhat an kan chim mu. Tha kho tuk a. Cun pahnihnak pahnihnak kan rak cawnmi ka rel bakmi si tu na cu. Ka tlik ta te bang mu. A tlik tak. Pahnihnak zei an ti phungchimtu vawlei cung phungchim sau bikmi le phungchim tawi bikmi kha research an tuah ti si. Research an tuah tikah an hmuh khawh tawn an tuah tikah minung pahnih an hmuh. A tawi bikmi pa nih khan pathum minute 3 a chim ti si. Minute 3 a chim. A sau bikmi pa khan nazi 23 a chim ti si. Cu tikah kha an hmuh tikah cun research tuahtu pawl cu process cang caah mu hmuh menmen cun lungtling ti lo interview kan tuah lai ti sang. Interview an tuah an ti. Phungchim sau bik pa kha interview an tuah. Nazi 23 chimmi kha. Ah siapa na phungchimmi vawlei cungah sau bikmi na phan i hallelujah praise the Lord te kul tlei piak mu la la tlang sia cu mu laksawng pek chih. Ah Reverend Dr. Van Nong cu phungchim nazi 23 chim kho ca vawlei cungah phungchim sau bikmi laksawng pek an ti. Van pang ah mi leng khan an tar. Tar. E hi nazi 23 na chimmi hi preparation tam tuk na tuah lai si ko nazi preparation na tuah ti an hal. Nazi 3 ka tuah ti. Nazi 3 preparation na tuah i 23 a chim khawh. Ah mi mak an ti. A mak tuk. A mak tuk. Nazi 3 tuah 23 chim khawh cu thlarau nih a hruai tuk. Hruai tuk. Hruai tuk. A hruai cikcek an ti. Right then. Kha minute 3 chimmi pa hi cu preparation tuah lo caah si lai ti an kal hnawh cang. An kal hnawh an kal i laksawng zong ngah ti lo. Siapa phungchim sau bikmi kan kawl nak ah tuai bikmi kan hmuh sual i an kawl lomi hmuh sual. A sau bikmi kan kawl tuai bikmi kan hmuh sual i nangmah kha pathum na chim i cucu laksawng pek ding zongah a tlak tlak lo zong thei ti lo i mu. Curuangah kan in hal ta to lai na ngaihchia hlah seh law ti elo ka hal u law ti. 23 chimmi pa kan hal i preparation ai 3 ka tuah ti a sau taktak ka tuah. Cun nang minute 3 na chimmi preparation na tuah maw timi thei kan duh tuk i chim awk a ṭha ahcun Hakha holh in cun chim awk a ṭha ahcun chim awk ṭha na kan chim kho lai maw ti kum 20 le kum 5 ka tuah ti. Kum 20 le kum 5 preparation ka tuah i ka chimmi si ti an ti. A haltu pawl an i teng dih ti si ko. An i teng dih. Na van ka mak ko ya. An i teng dih ti si. Ke cu ka thi cang na thai kha ti lo. Cucu Bible chung na hmuh rak ti lo si lo ve siang ka kainak ah kan cawnmi te si e Bible siang na mu a leng siang si Bible siang bak ah kan cawnmi si kha kha phungchimmi kong cu si mu a dang kong ne mam si lo motor ka sernak kong si lo vanlawng sernak kong so Bible phungchimnak kong bak ah mu ka cawnmi si e ka ti duh nang mu process amak ning mu kum 20 le kum 5 bak a cawnmi kha minute 3 ah chim si bak. Kan upa cu laksawng ah mi pa cu nai 3 a vun tuah luklak i nai 25 23 chim khawh ti si amak tuk. Laitlang zong ah ka hmuh lengmang hna cu bantuk kha ka hmuh lengmang hna. Si bak si bak. Ah kan zale ah kan kah bak ko. Tu ka thla zong chuak viar. Kan i lawm tuk lo, kan i lawm tuk. Zeicahtiah a ṭha tukmi si, zeicahtiah cun thil timi hi hngalh thlu lai si lo i mu. Si si si. Thil kha kan kal pah cuahmah lai, kan hngal pah cuahmah lai. Si bak si bak. Le kha zong kha sullam a ngeihnak cu minung tampi nih hin kan hngalh awk a phan rih lomi ah hngalh kan duh tawn. Si si Le kha te kan pal tawnnak si keimah zong mu. Le thil hi hngalh viar hmasa i cu hnu ah kalpi in kan rak ruah i kalpi hmasa hnu ah hngalh dingmi a rak simi kha a um te ning kan palh ruang theu ah khan kan va hal ning cang zong kha kan kal tawn te kha vialte khan a kan chimtu si. Thiang Thlarau nih a kan hngalhtertu ahcun zeite pawl so kho i te. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih zong nih cun ningcang lo cu mi hngalhter ve lo i te kan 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 koi khawh dingmi khat lei kan chim si ahcun a kan rawhpi lo dingmi kha cu a kan pek lo caah khan ka pa chimmi kha sullam ngei taktak ti kha langhter ka duh. A si ah ka pa na chimmi chungah khan Bawipa nih na hmurka hi ka hmurka ka ser lai ti selaw ka duh lai lo na ti. Na duh lonak a ruang cu nawlngeihnak nun ah khan na van chim nak si ka nawlngeihnak na phan lo na ti. A si ni ahcun a nawlngeihnak nih a phanh ruangah mu ti va si selaw na nawlngeihnak nih phanh ding ahcun na thih hlan lo na phan hnga ti ka zum lem lo. Cucaah cun ka langhter duhmi cu kan nawlngeihnak nih a phanh ruang lawng ah maw Pathian hmurka kha kan hmurka siter kan duh lai i Pathian kutke khan kutke siter kan duh hnga. Cucu nai toidornak kha si ko lai nain nai tangdornak kha si ko lai nain Bawipa nih bia a khih ahcun na cohlang ko hnga lo maw? Oh, ka lawm tuk. Kha kha tunai ka chim kha Moses hmunhma khan ka va chim duhmi si mu. Okay, okay. Atu kan kal lak ah hman ko lai eh. Si, si, Kan hmunhma te ahcun mu. Bia thingkung tang zong ah hman ko lai. Minung tampi um lo zong ah mu. Bia nu fa a poimi fa hring kho lomi pakhat te lawng um lai. Kha kha Bawipa nih ka hmunhma hman lai fa hrinnak a bawmh lai. Kha kha cu ka cohlan tuk. Sa Moses si hmunhma a um lio ah khan minung ralkap thong tingruk hruainak ding i a ti lio te ah khan Moses bantuk si ve ning law ka duh ve lai lo ka ti nak ka si ka phanh lan lio nak te ah atu American member thong ah mi a pastor si lo te ka som u law kha kha Bawipa nih a vun ka chim chim han khan mu ka har kho men ka har kho men ti nak si. Kha bantuk te a chimmi kha sullam a ngeihnak cu te Pathian bia kan chim tik a contract nih khan a ngeih lengmang. A contract kan van ti duhmi cu aa pehzulmi a hnu hmai ummi kha mu. Bia kha a hnu hmai zoh lo ahcun kan chimmi fang tlaih har ngai. I caan tampi ah minung tampi zong nih Bawipa nih a ka hruai ning chung i ka ka hlannak ah keimah palhnak tampi um ko hmanh sehlaw Bawipa nih a ka hruainak chungah khan ka kal ko caah khan keimah palhnak um ko rih seh. Na minung cheukhat an palh an an tlolh tawnmi cu ka bia hmai ṭhi le ka biadonghnak zoh loin ka biafang a lai ten lak piak ti khan tai kho ti lo. Le ka langhter duhmi cu atu bantuk bia kan halnak zong ah khan kha zawn theng nan lak piak khan cun tlolh a foi te. Si si si. Nan khoika dah ai thok i khoika dah donghter timi te kha nan van pehtlaihter viar ahcun sullam ngei kho. Si bak. Kha te kha bia ngaitu zong nih ti. Atu nai te khan siapa van halmi te ka van i tel chih lai mu. Atu hi ka tonmi bak atu na nawl ngeihnak kong si cang mu ka tonmi bak ka vun chim lai mu. Atu hi America le Canada le Europe le Australia le Bawipa nih a ka thlah tikah ka kaa thawh lengmang. Kaa thawh lengmang. I kei kha vanlawng cung tiang in vawleipi thluachuah ka pek. Vanlawng kaa citnak vanlawng cung kip in thluachuah ka pek i Afghanistan ha thluachuah ka pek. Kha ka pekmi kha ka ka in ka pekmi cu si. Si. Bawipa nawl Bawipa nawl ka ngai ka timi cu si. Si. I ka hmurka kha Bawipa nih amah hmurka kha keimah hmurka hmaan ahcun ka pek ngam ko. Si. Ka ngam tuk, ka ngam tuk kha. Ka ngam tuk asinain cu nak a foimi ka tuah lomi tampi um. Siapa American nangan ta na tuah ve lo. Ti si tu hi. Ah, zei ruangah te ka hal nai Green card la law green card vun tlai lai cun ah na tan na tuk kho lai an ti. O zei ruangah ti America na hin um law atu na chim hi na chim siat cun vawlei cungpi na huap dih lai. Cun atu ah cheukhat nih zei ti vancung pennak American pawl nih an chim lo ti tiang an ka ti. Vancung pennak American pastor tu kan ngai, YouTube vialte kan ngai, Facebook kan ngai, American pastor vancung pennak an chim lo, khamhnak lawng an chim. Nangmah vancung pennak na chim cu American um law, kha pastor vialte mu an chim lo mi na chim. American na ṭhang tuk lai, catialtu tam tuk na ngah lai, bawmtu tam inn ṭha ṭha na cawk lai, nang na rian tuan na foundation na tuah kho lai an ka ti. Si e, a si ka ti ko. A hman zong ka ti ko. Bawipa nih a ka chawm rih lo. Bawipa nih a ka chim rih lo. Cucu a ka chim lo timi cu ka tuah lai lo ka ti duh si lo. A can phan rih lo sai cu a ka chim lomi cu. Cu a ka chim lomi kha a fawi tuk ngai nain ka tuah lo. Ka tuah lo. I cheukhat nih an kan zaangfah tuk i a si ahcun nangmah cu na tuah duh lo caah an ka ti hoi. Ka tuah duh lo si lo ee. Bawipa nih a ka chim rih lo timi kha na tuah duh lo ka ti. Kha duh lo le chim rih lo hmanh kha an ka thleidan piak kho ti lo. A ka chawn rih lo. A ka chim rih lo. A foi tuk ko lai cu mu. A ka chim rih lo. A si ah nangmah nan duh lo ahcun an ti hoi. Na nupi hi tuah selaw green card. Na nupi nih in au lengmang selaw. Khati khan ngah ko ven ti hoi. E kha kha cu keimah si ti lo ka nupi he sang. Ka nupi cu ka chim. Cutin kan timi hi nangmah ka ring ka tuah law mu keimah cu Bawipa nih a ka chawnh rih lo caah mu ka tuah ka tuah rih lomi si an an kan timi hi te ka nupi nih Bawipa nih a ka chawnh ve lo ka tuah ve lai lo ti ko. Cucu ka nupi a duh ma duh lo timi nan ka hal lo a duh lo ka ti kho lo. Bawipa nih a ka chawnh lo ka tuah ngam ve lai lo ti ve. Atu cu tuah khawh le tuah khawh lo le a ṭhat le ṭhat lo kha si lo nawl ngei nun kan cawnmi te kha kan cawnmi te chungah um rih caah kan si. Hmailei mah ka cawng ti lai lo ti cun phun dang mu. Kan cawnmi te um rih caah kan a fawi tukmi kha kan tuah lomi tampi um. Tuah lomi tampi um. Cule American mission thok lo an ti a fawi tuk ko lai nan ka tuah lo. Tuah lo. Judo pa kan zung pakhat ong lo, America zung pakhat ong lo, Australia zung pakhat ong lo, ni ne technician kan tam tuk cang kan in tlaih piak dih lai. A fawi tuk ko lai nain Bawipa nih a ka chawn rih lo. Asia Bawipa le tuah duh lo ma nan ka ti lai. A lampi dang a ngei lai si. Keimah hman loin mu. A lampi dang um lai si. Cucu ka a ka chim lo cu te. Cun a ka hmannak te a um ko lai. A nawl ngeih ka timmi si e. Vawlei mi an sung tuk lai cu ta an ti aw. Vawlei mi an sung zong Bawipa na theih dih ko lai. Theih dih ko lai. I atu nan mah hman nan theih sen Bawipa ta theih tuk lai. Theih tuk lai. Curuang kha kan nawl ngeih ka ti duhnak a si e. A ṭha tuk. Tutan hi nawl ngeihnak a van chim lengmang mi chungah khan ke ke keimah nun in ka ka nun kai hmuh ngaimi pakhat te zeiruang dah hi ka phak hnga lo zong hi dah ka phak hnga lo ti a question kai halmi te um le mah cu nawl ngeihnak a chim cuahmah lio ah khan Bawipa nih a ka hmuhtermi thil pakhat te kha van langhter ta ka duh. Cu zei a si ti si ahcun atu ka fapa hi Bawi Rin Thang hi ka dawt taktak. Ka dawt le dawt lo cu keimah nih ka hngalh i Bawipa nih hngalh. I atu pakhat kha a dam lo hmanh keimah ka fak deuh, keimah nih ka tuar deuh, a zawt tikah hin mu. A chia caan cu hruh khuaruah kan ti tawn i hruh khuaruah ka ruat tawn. Ka fapa thi selaw zeidah ka va lawh hnga timi khi hruh khuaruah an ti, khua ka van ruat ta tawn. Ka celh bak lo. I atu nai ah khan Abraham nawl ngeihnak te hna mu a ka pa nih van chim cang kha Abraham cu a piak pe piak le cu mu a fapa hmanh pe piak le cu van timi kha khua ka van ruah ngaimi cu khatlei ah pek timi ah khan a phunphun um ko i mu chawva lei pek ah hin cun tahchunnak ah kha thawhlawm kong hna ka chim tawn ṭheo i ti tahchunnak ah US dollar ah khat a sang cem va si lo khi tiang khi cu Bawipa nih a ka zaangfah ko mu kan Bawipa nih a ka zaangfah ka sian ruang zong si loin ka thinlung ah pek duhnak a um ko mu pek siannak zong mu pek khawhnak zong khawn Bawipa nih a bawmh fawn le khei langhter tu sihmanhsehlaw ka fapa tiang pek timi khan ka nai lo ka nai ti lo van chim bia khan cu nih a langhtermi a ka a ka fianter ngaimi cu aw ka pa nih chim lengmang mi nawl ngeihnak hi zeitluk in hmual a rak ngeih timi te kha ka chim duhmi si phaisa thawhlawm a zakhat tiang ka pek khawhnak kha ka nawl ngeihnak na phakmi ka rak si ti kai fiang ka fapa bawi hin thang pek dingah kai tim khawh nak ka nawl ngeihnak phan rih lo ti tu kai fian ding si atu na chimmi chung khan mu le sullam a ngei tak maw thei lo okay mah kai fian ding si caah khan cucu a ngaitu zong nih ziah mi Ṭial Thang nih zakhat a pek khawh hi kan nih kan pek khawh ve hnga ran ti sual si ahcun nan nawl ngeih na phan rih lo ti ka hmuh. Keimah zong ka si ve ko. Khalei cu ka tapnak lengmang cu ka nawl ngeihnak a phak lomi ka tap lengmang. Si si si. Oh, le atu Abraham i a bia kan lak peng ko cu mu. Si si si. Abraham nih cun Bawipa kha a zum i a nawl ngei a fa tiang a pek ngam ti cu kan chim peng ko nain kan nunpi khawh lonak kha kan nawl ngeihnak phan lo ti tu kha ka van fiang ngaingai. Hi cuzon te ah khan Bawipa nih hin kan phak lomi a kan fial maw tiah an ka hal lengmang i kei nih ka timi cu ah Bawipa nih na phak lomi an fial ding cu foi lo na phak ciami an fialmi hmanh na duh lai lo ka ti hna. I Abraham kha a fa a hal. Tuah mu ka pong ummi hi a hal lai lo. Si bak. Zeiruang dah a phak lomi a hal ding sin aa teng cang lai. Kei cu kai teng bak. Teng bak lai. Oh, ka fa ka hal bak si law. A teng cang lai. Ka teng bak. Cucu Bawipa nih thinlung hal si. A hngal ca hal bak lo, hal bak lo. Sinan kan tek khomi kan halmi khi ko kan ngaih duh lo cu. A si tuk cu kan ngaih duh lo cu. Kan i foi tuk mi khi ko kan ngaih duh lo cu. Si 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 si. Zeidah khan a si sual lai mi nih a kham ciammam cu si sual lai. Inn ah kha kan pe kho sual lai lo. La phak kan cawk kho sual lai lo. Kha kha tax rau hei lai kha. A foi tuk mi a ko. Bil kan pe kho sual lai lo. Nawl kan duh lo cu foi tuk mi a. Si si si. A ṭha tuk zeicahtiah tutan hi nawl ngeihnak kong a chimmi ah hin ka van luh pah lengmang nak a ruang um. Zeicahti si ahcun Bible ca kan zoh lengmang tikah kan nawl nan ngeih ahcun ti lengmang le nawl ngeihnak lengmang in Jesuh zong nih hi vawlei a a rat cangka nawl ngeihnak ai thiam i ti vailam cung thihnak tiang kha nawl ngeihnak in a zulh ti kha fiang te kan hmuh. Cucaah cun Jesuh nun a lang tukmi cu pa nawl ngeihnak a si ko. Cucaah cun Jesuh nun cu zumtu vialte. kan zuan hnawhmi si ko caah khan nawlngeihnak kha a van chimmi ah khan ti thuk deuh in keimah zong kha ka vai thlak sualnak si ti nan ca don khan tuk su rak ka ngaithiam u law le ka pa nih tutan a kan cawnpiak cu zan te cu ka luri le maw nan ngaih huam sia mu te a biapi tukmi si nan ka hal tukmi ba mu live song nan ka hal kan let hna lo leh cawk ding kha a si lo ruang a si lo leh tikah mu a haltu nih a phan lai lo timi ka ruah caah a si i nan ka hal lengmang mi cu hlanlio 2007 pariat pakua pahra khan nan ka halmi cu Bawipa nih thluachuah ka pekmi hi khoi na hman ti kha si i ka hmuh ka tonmi laphak an ka dang caah laphak ka dang ve hna ee ka ti 2012 tiang ka dang hna i ramdang kalmi phaisa vialte America ka ra voi khat kan ting zali ting zanga te hna kan kirpi laphak dang la ka hman dih lengmang ko 2012 tiang ka motor ka ngun caw bal lo inn zong kan nei lo zong nei lo Cucu an ka halmi cu zia inn na cawk lo e an ti aw Bawipa nih a ka on rih lo caah seh ka cawk ka cawk ka cawk le lo e motor zong ka cawk lo ka ti ko kha 2012 bak a vun phan i Bawipa nih Laitlang an kalnak bak ah mu motor a cawmi hna sinah khan bia va chim salai cu siavan a khi phur lo ti salai cu cu motor cawmi pa Bawipa riantuan pa nih khan a kan phorh cang. A kan phorh tikah cun Hakha le Kale ka lak ka phorh cang Hakha Kale le Hakha le Falam Falam le Kale ka si. A motor cawkmi kha atu lio ah motor ngeimi cu nan theih ko lai mu hmailei ṭhutnak kha a mongtu pawng ah khan pahnih ṭhutnak um im pakhat ṭhutnak um im ani kha pakhat ṭhutnak lawng ngei a hnulei kha minung pathum nga ṭhutnak um cu tikah an vun kan phorh tikah cun a mongtu pa cu a mong i ka nupi le keimah kha a kan ṭhen cang i Bawipa nih ṭhen hlah timi si lai cun i ruahnak ah khan mu Bawipa nih ṭhen hlah timi kha a kan ṭhen te ruah si lai cu tikah khan kan pahnih ṭhut a duh cang kei nih hihi cu lungthin si lo lenglei si ko cunah ka nupi hmai ah ṭhu seh ka ti ka nupi nih kan pa hmai ah ṭhu seh ti khakha hmai ṭhut kha kan i kan i pe veve kei nih ka dawt nang hmai ah ṭhu kan upat tuk ani nih kan pa na ri Bawipa rian ṭuanmi hmai ah ṭhu Cutikah motor ngeitu pa kha a khuaruah har cang. Cu ruangah ka pa nangmah nih mong ko la ti. Kei kha Laitlang ka mong bal lo. Cule kei hi auto te hna cu ka thiam lai nai mu manual kha ka ngei lo motor ka ngei lo mu. Ka mong. Ka mong tikah cun manual si. Manual si manual si brik brik cha lo mi. Falam in Hakha tiang ka mong. A cit tu pala mong thiam ko an ti. Hakha Falam ra ṭhan ha mong thiam ko an ti. Cu Kalaymyo te mong lan ka ti cang. Le ram da thut an kan then duh lo ruangah. Kan nu he hmai ah kan thu i kan mah pahnih lawng kan nu kan i phormi kan fanu te pakhat um chi pakhat nu lawng hmai kan thut chi kan pom chi. Kan vun mong cu var chuk ah brick a tha ti lo. Motor cu na duh ka duh ko ka ti cang la ka ti cang. Kei nih a duh paoh tlik cu ka duh ve lo i chak lei ka mong ko. Kan motor cu a let lam chungah kan i let dih. Kan rawk dih. Minung zong thi ding sai nan Bawipa nih minung thi ding za duh lo sai cu kan zate pakhat kan i khong lo. I vawlei cung um bal lo an ti. Cu vawlei cung um bal lo cu Bawipa tuah lengmang ko cu. Vawlei cung mi tuah lengmang cu cu mu. I kha motor ka aa let mi kha ti bak aa let di lampi chungah khan lampi kha tlawmte van lon selaw val chung le khan pe zang ah tlak ding si. Pe zang ah tlak ding le a donghnak kha lam lai lam in chim lam khat le cheu lang hlat cang. Lam khat le cheu lang hlat. Cu tikah zeiruang dah na hmauh ti khan ka hal cang. Ka thei lo. Zeiruang dah brick a mi le mi lo zong kha mu ka tlai kho ti lo. I an ka chimmi cu Laitlang le motor cuan ti brick a dai ahcun mi lo ti si. Cucu kei ka thei lo. Cu ruangah a dai a mi lo caah khan thli tuah piak hau ti si kha brick kha hiti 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 pamh piak lengmang hau ti si kei kha ka pamh piak ti lo. Voi khat lam ka lam i a tlai kho ti lo. Voi li voi nga nawl cu ka lam nawl ti lo a kuih cang cu te a kuih cang te ka lamh man ti lo. Cucu khakha cu technical an ti. Technical ka sung cang cangpei ka sung. Bawipa nih cangpei na sung caah va thi ko a ti lo. Nawl a ngaimi pa ka si caah mu. Nawl a ngaimi cangpei ka sung bak. Ka sung cikcek. Nihin tiang hi zeiruang lam van hi Bawipa nih tuan ka hmau timi khan ka hal lengmang. Cangpei ka sung bak ka hmau. Ka hmau i Kalaymyo kan phanh tikah Kalaymyo motor ngeitu pa nih cun zeidah a tuah ti sen keimah kha hal lo kan nu kha hal. Saya nu na khong ma a ti kan nu nih pakhat man ka khong lo e ti. A motor cu zo i kut le ke kiak dih dingmi khi si. Kan nu ṭhutnak le kha a kiak dih a kuai dih. Keimah le kha cu a kiak dih steering ka nei mu poi lo. Annih le kha a kiak dih. Ngakchia pom chiri hoi. Sianu pakhat te hmanh naa khong lo ma a ti rih hoi kan nu nih kaa khong lo e a ti. Vawlei fim dang na ruah cang. Hi tlung ni van ṭha hi vawlei cung um hnga maw? Ti kha ruah cang. Na thi te hna te chuak ma ti pakhat man chuak lo a ti hoi. Sianu nan van ṭha kho tuk ee siapa nupi na simi cu ti hoi. Siapa nupi si van ṭhat lei cu a va si ko hnga cu mu cu a hman bak cu mu. Hman bak. Van ṭhat timi cu hlan lio i nawl ngeihnak i a theitlai ka si cu. Ṭha den pe ahcun mu. A hman ko cu. San lai holh cu khati khan ti lo. Hlan lio nawl ngeihnak theitlai an ti lo. Van ṭhat timi cu vancung phu tiah event an ruah. Kha. Keimah ha ka hal hoi. Siapa kei cu nangmah naa khon lomi kha cu poi lo. Pathian fa na si ko na khon zong na dam than ko lai ti. Sianu a khon lomi ka khuaruahhar bik e ti. Ni te Pathian fa si ve lo maw ti fa ti. Cucu kan ruah ning a khat lo mi maw ke ni o o o o o ka ti. A hnu bia kan i ruah mi cu siapa motor na nei lo maw tiah ka hal cang. O tu tiang kan nei lo e ka ti. Kan nei lo a ti. Cutikah oh cucu motor nei lo pin na mong ko ti ti oh motor nei lo pin ka mong ko e. Zeitik na hnu bik na rak mong ti kan hnu le kum 20 le kum nga khan hnu bik ka mong si. University kai lio ka mong mi khan hnu bik si. Hnu ka cawk kho ti lo. Bawipa na ka zaangfah university kai lio khan ka rak mong hnu bik si. Kha lio cu ka Rangoon si Laitlang ka mong bal lo Rangoon ah ka mong mi si. Nupi ka ṭhit lio zong ka mong ko. Kan nupi an um lio ka mong ko. Cucu hnu bik si. Manual tlang cungah mong ning kha homan ka chim bal lo. Chuk le mong ning chak le mong homan ka chim bal lo. Curuangah na ngeih a hau e ti aw si thla kan cam na kan ngei le Rangoon kan phan cang kan cawk ve. Zilong te lai tlang kai tikah mu thiam cia ding in ka cawn ve lai ti cawn ding ah process ka thok kan cawk. Motor mong ka mun chok cang motor ka mun chok cang kai lai tlang kan va kai cu Laitlang Rangoon ah ka cin cang ca khan kaa foih cang. Rangoon Laitlang kha kaa foih cang. Kan va kal kaa foih cang i cu motor kan vun cawk hnu ah khan zeidah a dang colh Bawipa nih lam a kan hruai ni a dang colh cang. A dang i cu i motor kan mong mi ah khan taku lei lampi le kha minung kan ton thluahmah cang. I bus kan i cit lio cu bus cungah tum khawh si lo a mongtu nih mong caah kan nawl ngeih hau. Tu cu kan motor sang ca laphak kan ding thluahmah cang. Laphak kan dinnak ah khan taku lampi laphak kan dinnak ah khan hmunhma kan va hmu i cu hmunhma kan dinnak ah cun cu hmunhma nu nih cun vei bawmhnak kan hal. Cucu keimah ka ruahnak ah cun mi nuhmei bawmh ding ka ruah mi si. Nuhmei bawmh ding ka ruah i kan nu he kan bawmh. Cu kan bawmh mi cu vawlei cu kan cawk. Atu cu Bawipa nih khakhan lampi a on ciammam i tu hi eka 40 luan kan cawk cang. Cucu eka 40 luan kan cawk tikah Rangoon lei Khrihfabu vialte tu hi an ka theih sual dih cang. Vanram uk cu e mu pastor sinain sipuai a tuah e vawlei a cawk dih cang e a rum cang lai an ti tu ni cu tangka lei an ka ruah piak dih cang i interview te hna an ka tuah cang tu cu live zong an ka tuah cang tu hi na cawk mi hi khoika na hman lai ti a hmannak ka thei bak lo zia na cawk bawipa nih lam a ka on kha atu cu ka dong lai mu atu eka 40 an ngol lai ka ti lo bawipa nih ngol hlah tin ngol lai lo zi tiang la ka fial thong khat ka fial zong a cawk te ko lai sen thaizing ka ti lo lam on chung vialte kha thong khat ka cawk zong ah 500 ka cawk zong ah 100 ka cawk zong ah atu ka nawl ngeihnak von chim lai keimah ta si lo kha nawl ngeih lo timi si keimah ta si lo Cu ah pei atu America ka um i na dum na ruat lo maw na ka ti ulaw na hemmam keimah ta si lo. Bawipa ta. Ka ruat nemmam lo. Na dum ma theitlai um maw zei na cin an ka ti eh hai kung a tam ning le rungtu ban tam ning rungtu ban kung thong hra. Hai kung a zaza in mayanti mayanti kung khat ah cuai zariat tlai. Rungtu ban thong hra tlai. Phaisa lun ma an ti an i an i lawh dih. Phaisa tu na ka la bal lo. An i lawh dih. Khuami pawl an i lawh. Zia bo da ta pawl cu na cawm an ka ti hoi cang. Zia keimah nih ka cawm tung hna lo. Bawipa nih ka cawm ko cu. Cu Khrihfa pawl nih va lawh lo cu te Khrihfa pawl lawh lawh kho cu ka Khrihfa lawh hlah ti lo e. A kha mi a pawṭam mi nih an ei ko hin cu. Cucu kum zei na cawm lai ti ka thei lo. Cucaah nawl a ngaimi caah nawl a ngai lomi hakkaunak holh vialte nih khan nawl a ngaimi nun a hrok kho nain kei kha ka le kha cu kal lo cu teh. Atu ah zei an ti cheukhat nih siapa ti na tangka vialte kha kanmah rak kan coih law atu kan in pek lai tu tu man hi tu ting thong khat na ngah cang lai an ti. A zin chim lo mu. Atu man ting thong khat na ngah cang lai an ti. Tu cu dum na cawk i atu ne mam cu na dum man a tum dih cang an ti aw. A va tum chinchin zong ah ka lawm chinchin. Zei ruangah hmailei cawk dingmi Tam tuk nei. Aman foi ahcun zeihmanh ka ti lo kei ka ca cun ka tangka si lo cu te ka pa tangka si ko cu te. Cucu fa zong na ngei fawn lo i nan nu he zeidah nan tuah nak lai ti. Biahal tu cun thiam tuk ve cu mu. Fa na ngei fawn lo tiang an ka hal. Hihi nawl ngei nun timi ahcun mu. Kha vialte fimnak kha a luh kho lo poi lo. Poi lo. Bawipa nawl ngei a luh poah zang ah zang zang din dak a si. Bawipa thasong dak ko mu. Amen amen. Atu chimmi ah khan Bawipa na van chimter mi si ti zumtu kan nunnak a biapi tak mi si. Caan tampi ahcun kan thinlung hi kan nawlngeihnak nih a thlen lengmang ti kha a langhter ngaingai. Zeicahtiah atu cu nawl a ngai lomi nih cun kan van hmuh ning kha atu van chimmi kan hmuh lengmang i nawl a ngaimi thinlung nih cun Bawipa ta a si ti kha leikap a tlaih tikah khan cun a tuahmi ah khan phunnak um lo. Ralṭha te kal ngam i atu kha a thuk ngaingaimi si. Caan tampi thachuah thachuah kan ti ko zongah khan kanmah leikap hoih lengmang i kan tuah i Bawipa leikap Bawipa caah Bawipa caah timi lungput kan ngeih khawh lo tikah kan thluachuah kha kan tha ba kan re kan thirai cang. Cucu fiang tein ka pa zong nih a van chim i khakha tampi a ngaitu vialte nih thiangthla an bawmh hna ahcun thluachuah tampi nih co piak ding zong kha kan zum. Bawipa ṭha tuk kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Atu zong Bawipa nih lam a kan hruai caah atu suimilam pakhat le minute 40 tiang Bawipa nih caan a kan hmanter. I tutan ah ka pa nih ka pa hmang in Thiang Thlarau nih a chimmi vialte kha zeitluk in dah thluachuah nan i copi lai ti kha nanmah le Bawipa karlak ah a um cangmi si. Cucaah kei lawm tuk caan pe vialte Bawipa chuahnak pe ko hna seh. Lam kan hruaitu kan Pathian min thiang thang ko seh. Tuzaan zong Bawipa na kan zaangfah si ahcun suimilam panga bak ah mah kan ṭhut khawh kan i zom ṭhan lai ti kha theihter kan duh hna. Amen. Bawi min thang ṭha ko seh. Amen. Ka lawm tuk ve.